Kontegi. Totagete nkomote buna kon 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 mototanorete buna limpopo abuna kogoro buna bom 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 nyegeria. Ekerusi. Aye Osoro. Antiviro. Osoro. Yes man. Aye tata ne echui. Aye ne mamba. Naki esimba. Mbuya nde ng'iti. Amakong'u ore. Karu kende. Ah ah. Kenya neye motore. Eh. Ebikorete. Ebiuma ime. Ebiuma ime. Ah, Naki onete mose. Mbuya bono minto. Abagoakire emete ime engaki ento. Naaka ama- amasakume, Mm. esauri yokorerigeria, Mm. na amang'ana abe, nonya efamiri okomanyete nabo ekogera otame. Efamiri nabo ekokwogerera, Eh. ong'e eriogi, ogocha gokora gento gete eriogi ria efamiri igo, Riabwatia. naende omanyete efamiri, efamiri nkogoikera ere omotume enchera gete otanyare goikerwa na gento kende gionsi. Nekeene. Bono- Naende nonya omosubati, Mm. abe nyomba, Mm. Agokorina ebinto ebinge, tari obokima, tari egefide, okoirerera otame. Kwaba buna egefidelis gete, efidelis ekirete igo okumire ng'a mpaka Eh. gefide fide. Abanto baminto baria more chifani chiane, eh, chifani chi'abanto bonsi pi, lakini inche echiane nkorakwarera. Kwarora echiago, kiara kera omonto Nimbanchete sana, nimbanchete sana, Inaminyoka ase egetiga ngachia kwerigeria, naende bono twachire in full force. In full swing. Noo tore imaa rero ngokwanera tore mang'ana abere atato, aya abasae, aya abang'ina, na kera omonto. Beka chibundles chichieto because egento eke ngegoetera ochake korigia eringi because tinkabwati chinsa. Mbono tobwate amang'ana togokwanera. Oyo nomogeni omonene twatwarire rero ogokora amang'ana aya bwango. Eh, bono. Ogosanga ng'akanire ng'a chidakika 29 chikoera otama. Eh. 26 Ebinto buna ebi, aye nomonto bono baranyore saii, naende bakobore mambia, taibo? Nene ekeene mono. Ekero aye nomonto bono gwakire ase erebo yokorigeria efamiri. Efamiri, yaani ebinto ebi ebigwansa bono, goika tominyoke naro isiko zaidi. Enchera ende tekari gose. Eh, bono. Abanto bamito buna tibairase abatebirie, bono nao torarero togokwanera abasae, abasacha abanene, abasacha b'amakamo, makamo ninki emineti bono? Makamu, Eh. monto orire monto orire emiaka gose? Ng'a mzee wa umri wa makamu alipatikana amelazwa. Eh. Yaani abasacha ba makamu. Ametongoza mtoto wa shule. Hapo ma- ma- naomba mpaka na yukutongoza sana makamu. Mtu wa miaka fulani. Ng'a baye umri wa makamu sana ase eng'encho ripoti teiyo ngochangia igoro ya makamu. Eh, Makamu gose makamu. makamu. I don't know lakini rende eko nere eywo egocha ya rhythm nere eywo. Abakorikora bwango makamu. Eh. Makamu ineza kiere motwe abo. Oh ama mm. Bono naro tore gokana tokwana chinywomo abasa bataranyuoma na abasa batagete konyuoma na Yeah. konyuomwa Mm. naende na amachiko naro yenyuomo Yeah. Ndero no toregega na DJ Alanski no aregega gotobwira emesiki y'ekegusii emesiki emiya emesiki eria eratebie abanto ng'a chinyuomo ngochia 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 Ebo. Antivirus no aregega agototebia amang'ana aye igoro y'enyuomo Ebo. ng'aki mwaye mwana oye Bono. ng'ai okorera kwanyara gokora amang'ana y'enyuomo mose Enyomo goika neba nokwagambeiru Nomanyete eki ogokora nkeria otanyare gokwana ase abanto, lakini ere narebire because nosoro nere rero. Nomanyete eki ogokora neria otanyare gogekora ase eng'encho oyo ore nere Eh. nesimba enkungu. Naende abamura baria monate gotumia chibesa koegera, rero nkobatebia inde siri yokoega. Bira bese. Bira bese. Eh, bono. Bono miki ogokwanera. Yaya, amange ngokwanera, miki ne example. Miki is an EG. Eh. Abamura nabange obwate bare town iga iga ngocha Eh. nasangi ng'a torochi inche ngocha nanywa amabere. Eh. Abande mbare bakonywa gose ne chienesi, inche nkonywa amabere. Bamanya gochaka kontiotereria bagoteba ng'a chibesa mbabwate. Igo nobwate ripoti yabo rero. Aria nimbwate ripoti yabo nento togokwana nabarabwo, na abaiseke baria motaranyomu, naende rero nkobakwanera namang'ana abere atato, mbatebie obuya bw'enyomo. Neba nigo ere enkong'u. Naki bono? Enkong'u abanto bagoetera, abanto baitere chikobi buna eploti yane. Buna bono iga mambia rero omonto gete achie gosibwa omonto ore kimurukomeni. Okumire kimurukomeni akoroka bebu. Abanto abaitere chikobi iga, naende amakumi naki onye nyeswarani naende na- nasure nyomba naye bagoseka. Yaani, omonto inde murukomeni akoroka bebu. Chikobi echi arutana pa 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 pa. Lakini nanyorire naende, ebichani ebi abanchaine. Kumbe. Obwansu boria Yeso abegete ase abasubati, obwansu boria Yeso abegete kogwana gwake, nobokorobi. Bono nachire naki rero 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 abanto nigo bachaire naro tiri kobaumera nyomba, naumire ababwataine amo, abanto baminto naende abasubati baria bare nyomba iga aria. Tiagochia ase omosacha oo. Omosacha oo mobeke ang'e, mosibie, rete omo kabisa beke chianga mosabusi kabisa. Naende, abamura baria montegererete, abamura mono mono ntete gokwana abasae. Totware oboamate obuya ase abana baye, ase abasubati aba twancheti. Tigoko totige kobaa stress. Abana nigo bakwabuswa amang'ana amansu okamanya akaeta tomosuoki akerongi ebasi iga noba tobwati bese soa para oro otanyore omosubati. Naende tokorigereria emiaka yonyore rikongo tata ire ere nario rio Antivirus. Eh bono papa. Antivirus. Ya. Gwateba ng'a Murkomen Ee, eploti buna nasoka mambia iga, omosubati ni mono bono iga omanyete chiploti imenyete gose giasoka iga. Ekanda mwana eploti mono teba igoro yabo abo. Okay, nanyora chikobi chikorutana pa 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 Kwamanya ng'a rero mara koba. Nakumia naki, tata gaki omosacha oki oyo nki agoitera mokaye, akong'okia emessage, etiri mokone morukomeni amorikerete babe. Ati swiri. Kumbe nomosubati gete abwate ere rirete ri'omosubati akarirusia akarika rumu. Kaita. So amang'ana buna aya abaka abaka lakini abasacha rende ntobwate gotwara abasubati abange isiko ko lakini kaba omong'aini oito okonyara konyara onye okogora mokao na omong'aini are tikana Tigana. Onye kang'ainiete tiga. Tigana. Abanto baminto ba Ndizi TV notorekage na Antivirus na DJ Alansky tobate kobaretera omoziki amo na amang'ana amanene amange togokwana igoro y'enywomo. Baria batagete konywoma na banywomirwe naende batware experience ine enywomo naende baria ba engereti nabo bagocha konywoma in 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 a near future. Bono iga totarure tore na Antivirus naende bono iga Antivirus totagete ko kobwata ma Antivirus totebe ng'aki happy birthday Lydia. Lydia, happy birthday omwana ominto togoitabete sana, ekiagera tari machia ase goikia emiaka egoikirie. Tema kosaba Nyasaye inki aa papa nere otoikirie. Mbuya mono. Omwana ominto nakoicheria happy birthday, naende nyomwa. Tiagwancha ebinto bigwansa. Ah, kore kwaguicheti kuri rituko ri'enywomo korende bono ogoikire kogotebia Eh, bono. nywomo aye rioka bono tari Eh, rioka lakini eh. nywomo karategerere okorera ero ng'aki tokorera enywomo omakora gose konywomwa gose tokonywomwa lakini ere nenywomo Nyomwa. Abanto baminto, eye nembegete show tore Ndizi TV live nabo togocha koba togocha every Saturday Jumamosi kera rituko chinsa buna echi gochakera saa mbiri gocha gocha iga rero twanyora ng'a emitambo Samora iga arenge Nairobi eria Nakuru Nairobi ya ng'a Kaptembwo na Nairobi ndogo nere ere Nakuru omanye konyorwa twachire chinsa chire late kidogo Yeah. rero namang'ana ya enywomo Aye oria otorigereretie, genda ango Facebook yago, oshare link eyio eyio okogochia. Buna ogocopy gochia moino, oshare link. Buna ogocopy gocha Facebook yaani gochi ko ase WhatsApp yago nabo ogoshare status, ogote ng'a antivirus nore iga iga rero atete gototebia ng'a enywomo yaye nabosibori, ah gochaberi. Ai, bosibori. Ndateba ekeene buna aria Ya agokana. ya, kono buya ya, kobuche gosaria. Buna aria kando ntokwana. Ya ya, kwana original bari ya to. Bosibori tai noyoka obe, nari natebire ekero. Bosibori noyo Taiyo. Yagokwana okwana one ore Eldoret, bosibori tagokwana igo. Eh, mang'ana ya Eldoret ntori gokwana, abanto bagokwana aria araiga ase agochwa chindoro lakini amaintainete enyomba. Igo ekero ogotema korika nonye naye okare emanaging director ase the CEO ase gete, torigia abanto beetirie omorero mono ase chimarriage ng'a nabo bamanyete amang'ana aya, rigia omonto oitirwe ase marriage gose ose osinyirwe, oyio nere obwate chiripoti chingiya buna Robert. Ulaya. So, antivirus, Omwana ominto. ensa buna eye bono twaikire. Eh bono. Koreng'ana naye totarenda ase DJ Alansky. DJ Alansky akuche already. Nore ready nomoziki ogo. Eh. Ntagete rero tokore iga. Egento egesinini gesinini. Tokobibutora ase enchera abanto barabibwate ng'ora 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 ng'ora. Taiyo? Eh bono. Yaani break them into small Pieces. manageable pieces. Oh, yeah. Manageable. Indigestible. Indigestible. Gesuku baite kiagete amasaku kogoteba ande apana bachiasi tiri gotigara ase omanyete. Ee bono ngoka amaino igo ko lakini papa okokiri nanye goka amaino nabo okoro igoro maiga nanye gosukia ne amatuko. Egento omisete nebikoba bioka. Bono igoro ya marriage aye koreng'ana buna aye nyuma totaragenda omanyete eri neriswali ria omwalimu ngokoboria lakini neri rigochakera. Buna aye otaranyu otara otara kwarabeire ase enywomo eye Enywomo buna antivirus. buna ntonyuomete bono. Nonya abanto tonyuomete. Ee bono. Abanto tonyuomete abande tobwate abakungu batari koibora abande bakoibora abande batari gochaka batatabwati bo. Eh, eh. Naende mbare bagoitwa tindara bonde lakini mbare bagoitwa. Tokwana mono egento twakwana amang'ana enyomo tiga gokwana ogoitwa, goitwa ngosaria ore. Ogoitwa mbobe. Yaya goitwa abwo ngosoa ore emepaka. Bono rende ase baria batari goitwa, gose bagoitwa, gose buna emarriage yagera abwo, generally aye experience ki yago, ntari tokwanere egento eki ase nini, togende ase alliance ki tomanye koirana ase eng'encho ya abasekezaji baminto. Generally, omomura oyo okoreng'ene mbaro bakoreng'ene bataranyora, Eh. naende mbaro bandeng'ene bagotire buna inche bataranyora. Eh, eh. Generally, will you advise people to embrace marriage? Yaani notaka abanto ng'a barenge marriage na egento kerakore egasi gose? Okay, abanto baminto ime montegererete muna abasae, abasae abasacha, na abas- aba- abasae abamura, na abasae abasubati. Ntagete montegerere iga, enyomo na egento egiansu, enyomo na egento egiansu nonya ekero more abataka mwanchaine. Yaya. Tiga bono ngotebie iga, omanyete ekero omomura atanyometi nigo agospend chibesa isiko mono. Because buna inche ng'anchete koega, abwo kande tachi korenda aye tinga ebite bimbi mbiagete buya iga. Obuya mwago. Ekero ogosoka isiko buna abachebusi aba abatoto aba okoroche okobaira ose ose Lexus igoro aria ose Bella Vista ose gochia igaa, nigo ogospend chibesa isiko mono. Ekiagera oinyore ebito omanyete ekero oretete omototo, goika obeke engoko, goika orete emesabibu eye erikire four iga, Tutusela. ebito ebi ebiansu, eh, ebito ebi ebiansu ebiansu ebiansu, eywo naro out of money. Gokomorende egento eke tokora rende ase gochia koria emisa rende ero chingi, echio ne chibese. Goika ebitambaa biarurira. Lakini kobwate omokungu obegete nyomba iga aria nomoa siringi mia mbili everyday, nigo ako appreciate. Nigo akogoka. Naende omokungu ekero onyomete, nigo ago ebinto mbire agokonya ebinge. Aye omo- omonyene ritang'ani nigo okoba amasikani ase abasani bago. Nokindege timbwati kende lakini okoba nyomete mbwate na abana. Ase naro Egento giokobwata negobi, eh? Toenderere. tiga obochinga aye. Tobwati Omanyete kende ng'aki. tokwana ekeene iga naende tokwana ki? Toramanya bote bwa mwana, abatari inche mbwate omwana, bote bwa mwana ome tobwati. Ah, tinta twende ase abana mono ase Igo tegoingiria bono. Chisira nchiroo. Omomura oria otaranyoma omwana ominto tiga nogotebi ogwansa ase ogwakare. Botuko akai botuko intwe tomwarageire omanyete abagoteba naki mupishi anapika. Maajabu, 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 unapata umekuwa mbishi. Yaani iga buna alafu egochaka iga buna Nyasaye nere akonywa ki? Adamu na Hawa omanyete mbachagete korwa omogondo oria Edeni. Nora kora kora Pole pole. Bakaria ritunda riria buya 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 buya. Amang'ana. Bono ekero onyomete papa tiga bono ngotebi, amang'ana stress buna bono iga abasacha ntwanchete koega sana whatsapp etwe chiroo. Abasacha baria bataranyoma buya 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 buya. Lakini ekero onyomete, ebinto mbire egogokonya sana. Buna amang'ana yokorenda chibesa. Umi, nabo okonyora, nabo okomaintain nachio chibiasara mpaka omotienyi. Lakini ekero otaranyoma elfu kumi na rituko abere gose erimo, because omwana oria ochia koega, omokungu oyio mokomanya na ogotenenete nigo ogospend chibesa isiko mono. Ngate naki chibesa chiane chitari koerera kumbe. Hey! Bono inche omanye- Onyegete estyle gete. inche omanyete egento kegonkonya, inche aro tiri gotumia ebese. Omonunko okomwansa igo, abasubati abwo bandendete inche. Babonyaboke baborinde babosabera mbuya more ase ogonkonya, because Aya aya tigokwana igo, inse omosani one. Aya, baria barendete abasacha aba tobwate chinka chiaito, nkia Nyasae abakonye, lakini rende ekeene nkeri ng'aki, mwaigure buna intwe bare ase agokwana, Esecret nere in marriage. Esecret entang'ani ento ere ase asheire neri ng'aki, ekero onywomete, ebinto mbire ororo okonyara gosave, ebinto mbire ororo okwa ogo ogoepuka. Egento ekemo na eki, gogotumeka chibesa, ogosangi ng'a eriogo ere nyarebe agoke, gasubati gete kagoke, Ee, ogotumia chibesa chinyinge. Eriogo ere nyarebe agoke, Eh. nokabwate nyaboke, Eh. komogoki, Eh. mokabwate anto bae- Yebo. nokabwate nya turubene, Turubene gochia. komogoki, obwate gose Nyomene gochia. nyomene gochia, obwate gose nyakerari gochia, Yebo. obwate gose abwo bonsi kobagoki, igo kwaratobokire buna omosacha, abwo nabasacha togokwana. Ogotoboka, naende nanyora abasacha abo mono bagotoboka, nonye suruari emete eye nigo ebochogete. Obe gaki. Tiga bono ngotebie ekeene. Tari tigoteba. Abanto aba bokonyora mokonya koragereria mbatebie obuya bw'okonyuoma. Enyomo negento ekiya bwana. Enyomo ne. Nigo okogenda otibu moja kwa moja. Echamokana. Ekio echamokana. Karatiga egento keri babu chiare gokwana bono nari kwanga ingorire narorera amaiso. Eh. Babu chinki keri are gokwana ng'a beka chisocks totache ebikoro. Tiga abana mbatebie abanto baria motukori ko understand gento eke. Ng'a totache Chisogisi ne condom. Chisogisi ne condom. Kwamua koria atari Ah, inche bono gese goika nkwane. Chisogisi ne condom omonto otari ko understand gento. Beka chisogisi. Eh, eh. Tiga kogenda ontimbuga okogenda kworubora gokorwa gwakure. Eh, obuya bw'enyomo mokao omanyete Aba babuji ne tari lasima otumie condom because oywo mokao. Lakini isiko egokoa expensive goika ogende otumie chicondom. Oh, okore chicondom, Eh. omogoke omogorere enkoko Mugorere omogwakanere nini? omorero. Omogorere ochingi. Kera mwao tokomoira. Mokao omanyete nomogora ritunda ago appreciate naende mpaka nase obisi omanyete taiyo because abwo nomancha mwaro omanyete. Omogoko boke papapapa ogokotibu koigwete buya. Lakini amang'ana ya chisogisi ase abanto baria bataranyoma goika obiterie obeke chisogisi. Tomanyeti ng'o oyo okoba nere eh? Buna inche omanyete nanyorete ukimwi for 6 months. Karate, karate, karate. Kwayereire. Ah, nchera aranyore oborwaire oyo otaranche oborwaire kono obo nobonyore. Nchera aratware HIV positive 6 months. Kwani iko nini? Karatiga, karatiga bono. Eh. Nono je osero kona roseiri. Babu jio mosaya sia ndo sia so kare choka kara sari bintu gokwana. Ngabeka chisogisi totachense ebikoroto ime. Eh. Ntekinga chigokirina kio ratachense ebikoroto ime. Kumbe nebikoroto ime ng'agakwanire. Bono Karatiga, you were positive for inche narabere 6 months inde positive nararwarire inche kere gento naraanchire keria aborere bakoncha. Inche gerero tiomotebia ekene gento omonto komanya antivirus. Lakini bono gatindwareti. Bakero ngoria abarwaire kwanyu. Nachete beta basubati ababarabaya amatindo kero omusubati narario obwate tata okoyano byokoyano obwate chinyonga chingiya garia ekenyoro aria bono gigotararia kanyana nabekire monwa Oh. setani naro bokora egechiko mochare chiga Obokora bwa setani orabumbora. naende tibuno gotebia ekenyoro maria abasimbora okonyora bare abachinga sana batagotakiriti moya bakansa gokwana omusubati ati omusubati omanyete niga arwarete Oyo taigwete buya. omanyete ndaigosarekera Mato bwa bana oramobwate inchera bogo affect. Eh! Inkwaka inkwaka tatoro sabo cha pa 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 ngomunyokia amasuri gochimoino iga gochikukura chimo chika ekiagera konyora ekiane kiarire bono mpaka onarire ebinto bine ki bono tiga bono ata westejo Antivirus. ekiagera abanto batebire ki bono okomotabigete esogisi nobody can stop right Ay, gara gara kumari na nkwagambete na na nkwagambete na babuji story inyuma atara si beke songs. Ah, nanya kumutebera nabwata chifani chane tingo nakotia basa tena akwani chifani chane baramanya kere kyane Ah ah, bana gara nande ikifani tuna kireiga. eh Chinde njiroro chitamaye tigo gusiekirita buna eh bino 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 kominyoka kwabo. Kwamaira ng'ora kwabazora abande batarwarete barware. eh bono Eh, bano batei ng'aki. Eh. Abaisi bakakwana omusi okay omanyete bamura kitogokina ngotwara turenda mwamu sana kera kwanyarora omomura abwate omosiko ore omuya kabisa omosiko obwate amatindogoro omosiko ore omuya naye ogokunia egefide esitagete iga rende bono abashia bakana kinke nakiantibairase akere gosaba ore omosubati oyo iga omosubati ogatochaete bono etokorosia aka fake story gitokaranse iga omosia okamanya gokwana ah omosubati otate elisi aroseti elisi aroseti gaki ah oyo okure gaki okure arigete abamura ngachikunya naki ase omosubati oria marogoba nebache to nkanyora narire ebinto Okanyora kwarutire mono. bono abagokwana Ogasoma ebitabu bia amasikani. ebitabu amasikani chipeji paka Page two, page paka three. paka 68 Amasomo aga akakoira. omanyete inde ngansarekera Okabwata omogongo. ngateba ng'omokwane bwerire kumbe enanyorete oborwaire obo in 6 months ndwarete ng'obwete kwandikwa HIV AIDS. HIV AIDS positive bono egento kia kitogonkonya inche nagwatete gasinyankarea kabisa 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 kumbe tata abantu baminto nkoigumura abantu beng'entire ati abwate okimu abantu banywa ekisumu babwate okimu omonto omunyekire egari 280 egari yamokerese yo okure abantu baminto tiakomunyokera amang'ana abantu abange bagera abantu abande beku bekorire. Buna inche nacha goekora, ntabwati borwaire in fact, tari borwaire nabwate. Erieta barenge goetia iga ri'obokora, ati anto yaani erinde nkwerende. Orore ng'aki oiranane gose nere omotagete nere Ee bono, kwaetire monwe. kumbe emetienyi esita, nkechareka buna kumbe abanto aba rende, I'm sorry rende, kanywa chintatere naende ake etisi naende saba Nyasaye nabo okonyora kwagwenire. Lakini inche Mbiri siku hizi mono, mbiri korosi buna biakarosiri. Ee bono, bono omosubati oyo, Ekero 6 months yaera, omanyete enda yane ase ki namanyire obororo nkeiranana mpaka ekamanya konywa esimunche. Inche mpaka ekoriiia amacheti gocha getichibegeti, kera ngire negetomia. Bono, kumbe narwarete, abamura barenge goetia iga aria bakong'etia esitagete bakong'etia esitagete, because inche nanchete gwa nanchete abasubati sana, mbono natige etabia eyio. Abasubati nabaye because Yeso omokoboria abete nyara oyo aria oboro bwansu kai tata. Naende ebuku eye Abana, abana, abana aria na Nyasaye. Bono, my brother Osoro, abanto abange ekero otaratake any step, tiga gotwara negatively mind. Neba kwarwarire genda nyagetari opimwe. Ekero ngocha gopimwa tata nkonyora tindwareti borwaire na abanto barente nyekore, abasani mbaro gotwara barobwo emekora, gose bagosaberete amabe sana. Abwo torabaroke chinkondi. Chinkondi. Naende omosani orimo okoba nere bwana okobaeta nere obayete abanto bao bwana. Amaene. Yeah, Abanto bono. baminto, igo nomorwaire tore nere. Ah, nachete nkabwena. Omorwaire oyo confess. Eh. Omorwaire buna atebire igo. Eh. Naende mo apart from ng'a oborwaire bokoroku HIV disease ng'a nabo ogogo affect nabo omonto okoba stigmatized nabo okoba ogo- ogwekagera. Okonyora gwatebire step chinyinge. Riria gwekagera iga, Gwatanga ominyoke opimwe, gose oria oria okagerete oko go affect that way. Genda ngo omopime nabo orasanga nki are buya naende naye okonya gwechanda. Yeah. Egento kende nobotwara tata ngaki echimbiri Tari- bori korosia buna bwakarosiri kare. Tari tari mwisho bwa obogima bwao. Ntari mwisho bwa obogima bwao. Nabo okomenya obogima bwao oaccomplish ebinto bia Nyasaye, bono mbarenge ba- bare buya iga batara bataratwara shida ende yonsi lakini bagotuka muna echigari para igaa. Eh, omonto gose kwari ching'ende na obokima Gwakwa. Gwachi koyana iga gose okorara iga, kore iga aria iga okoyana iga, gwaka amasuri, gwakwa. Challenges. Yaani, nabo nostress gwaka okwe. Ah, Sadaka. sadaka. Abanto bare ororo bagosekigwa, Eh. okagwechina ne comedy gwaseka, omoika osira ogososa gose ne esophagus gose ng'a Eh. talent, Eh. kwanyara gwakure. Eh. There are a thousand mini, a thousand million ways. Is that correct? There are many ways to die in short. Ebi- Enchera nenyinge orakwe. Igo egento keria obwate, abanto mbare bono chichallenge chire tobwate ense eye chinyinge buna chiabo cancer, corona, nini nini nini. But all that, The minute ng'a ribo engaki yao echance yao yaerire. Eh. Jeff Koinange nako- na- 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 nakora ki nang'eni kare isano ekero abwena korwa kansa naende nkamorora Rwanda TV, atebete ng'a egento eke nabo togoika buna kwanza intwe aba Africa, naende abagusii kwanza intwe twabwa to okoiborwa okoria amaroba. Naende naende abamura baminto baria more tera omanye egento egekora. Abamura baminto tibabatebia omura etwanchire bobe. Omomura omogusii, etwanyora emisia etogotakuna, ebinto bwebi okobeka gari ekabana togotakuna, etosikire isiko, abasacha etosikire isiko ogochi kobwati okwana Nairobi aria bakaba bagoteba huyu ni momanyi, huyu ni ondieki, bakoumera pa! Tiga aria. Abamura abagusii more ng'umbu iga aria, inwe abanto be chinguru naende motambuire sana, inwe abanto ko kwaumeire omosubati iga, tiga kori uroro bosa, tumia esogisi bwana, ekiagera ande omonto mambia obwate chinguru chinyinge. Bono We need our tomorrow man. yeah. Eh. We don't have to say we need you you platters. You Obobe boria ogokora iga ebia oba ebi obongo bwachakire ebiara bogochaka ebiara Yaya babuchonye ebinto ebi. Eh, kare- Naende ebinto ebi onye kobwate ebiara biomete omete ebiara biro. Getwoka twakarosire emenanda togoesunyunta na enyundo. Onye ebiara biabesunyuntire Onye ekiara biara biabo bire ogochi kobeka iga biabaega. Tubiaigero iga. Abanto babito tobache sana, rero notore embegete. Nabo konoa inki tomineti. Aye ore ng'ore in slow motion. Notore mpaka saa tano ngokwana tore amang'ana amakong'u, amang'ana amaya, amang'ana amansu aria mwanchete aria egefide amang'ana amaya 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 amaya. Mbatebi inki gekogera abasacha abaswati mono otete motegere inki gekogera abasacha bakogenda isiko. Nkobatebia inde esiri. Bono obwate ripoti? Nimbwate eripoti eywe. Tandika ase geteng'inyo nario. Inki gekogera inki abasacha abange bagochiira isiko batware abakungu abange naende batanye goisanika? Rero abasubati mwebange mbatebie esiri, naende korabwate amang'ana ane, utanipa present naende inche tatiga ng'a present, but ore omosacha ogo eng'encho arakobere naye korwa mambia mpaka marogoba, tari gento kende, esiri gete nkogotebia in a few minutes. Antivirus, antivirus. Eh? Igo okogenda okoisika esababu nero. Nesababu nero, naende rero goika nyekwane. Mm. Konya ngagete mbosa igo. Tari bosa igo. Nabo nacha kwebori nkarora nde anyway, nkarora nde blame inche bweka lakini ndoche rende esababu nero. Nonche nabo orankonye ase amang'ana aya. Eh bono. Abanto baminto bare USA, United States of America, Yeah. abanto bare Middle East, Dubai, Qatar, eh, Bahrain, abanto mbare support yaino, naende mbuya mono ngochoka tore gosoma chicomment chiaino kwegena ase otwai buna antivirus ndoche ochakire gotwara amahanja mugete yogosoma chicomment, but totagete goteba mbuya mono baria bare United States of America, abanto bare Kenya, Yeah. abanto bare buna Nairobi babo Nairobi, babo- Eldoret. baba Musaliti, babo na bare Nandi Hills Naki abande. mura kuri bono twara bono twanchete bono arise mpaka Facebook nara narigete. Oh, twanchete Facebook Ee nara nari gwatebi mokwani. Kanya komoria. Nkomoria. Omwana ominto ore fani ya Ndizi TV okoku Sylvia Bosibori. Baba ntogotambwete sana korwa Eldoret iga abwo abasigisi nabo bare iga abwo. Naende ntogo ntogwanchete abana baminto more Nairobi more Gusii. Baba abana bonsi pi. Baria mogosubscribe tunawatambua sana. Mbuya mono kegima genderera gosupport etalent ya Gusii ande onsi ase mokonyerora mokorora gento kende kekorwa Gusii kuna ororo Ndizi TV noo tore twensi antivirus show naki echannel yake orokwa Echannel yane egoku Papa Antivirus. Ngogoika ororo nabwate omogano oye Eh. mwakuna iga aria ng'a Papa Antivirus Subscribe. Nabwate story of my life ama Eh. my main story Eh, story of my life. Story of my life. Bono nabwate egari eshow yaye ekorokwa Papa Antivirus story of my life. Eh. Gaki Ndizi TV. Inche ngochaka ande kobatebia amang'ana ane ya Osoro the actor, lakini onye goikire goika ororo nabo okonyora amang'ana abere atato ninche mbatebie mwamwega. Yeah. Ntagete gokora ng'a ko make sure ng'a DJ Alansky nare ready atoe emega atoe eme emenyoncho anyengerie emenyoncho. Anyengerie emenyoncho. Nomanyete emenyoncho ninki? Emenyoncho gese. Tokaga monyoncho. Aa, emenyoncho ne chi music ase ekegusii tokonyoka eme ekebase kochiruka bono. Nere emenyoncho. Nomanyete ntete toirane iga aria twarenge ase amang'ana ya enywomo. Ee bono. Torochi buna enywomo ere iga, Eh. ogosangi enywomo tari ya abanto tari ya monto omo. Aye nekeene. Enywomo ne ya abanto babere. Oyo ache kare willing, oyo ache kare willing, bache amo ba maintain willing. Enywomo nigo ere iga. Three. Oyo nomosubati. Eh. Omosacha achiche iga, enyomba y'abakobwatana obwansu bwa- bwa- bwabetansi. Inki- inki- karatiga, Enyomo nigo ere iga, oyo nomosubati. Ah, Omosacha oche iga, obwansu bwabetansi. Naro namanyire omonene. Eye ekorokwa embegete. Embegete, sure. Obwansu. Ekorokwa esukude. Gento ki- omanyete tiagotebi iga. Gento keye giansu buna esukude. Sukude. Omanyete bono ekero borakore nonye milioni tano, lakini ori mokane ntogwancha nawe. Sike enyomo. Sike enyomo. Amachiko sigisi yechate. Eh. Erimo riabo riria ogoteba ng'a sike enyomo gokora mokabande tama nagwancha kana kana pi. Eh, nabeke eswali gocha asore tamaa. Because yabu ekuri ke muri mutukania. Nero omoika noro omoika noro okobwatire. Yaya. Omoika bw'enywomo. Obwansu bori bwari esabegete obuya. Bochaberi, bochaberi aragwanche egento eke. Bochaberi naro bwanchete nigo agokora iga. Kei! Abanto omwanchete no bono egete abwo nogotebi. Abana- Omonto ogechire egete gokwana beka ecomment yabo teba kwagechiwe. Lakini kera omonto monto neba Pastor Pius Mwiru. Gento nkeiyo anchete buna embegete. Embegete negento egiansu bwana. Obe, inche menyete omanyete bono erieta rigochi kori Embe- gochi korira embe- slowly. Embegete. Imbegete. Eh, kora kora buna omanyete. Inche ngokwana buna antivirus. Osoro netiga kwana osoro. Narore raini ya. Narore raini. Embegete. Bono embegete Eh. ne musical instrument ya gusii abakoro. Abande bare okonyeroka eng'e- ong'eng'o. Embegete na ong'eng'o na amarieta ya abanto ba bomachoge na gochi bogirango nabo okoroka embegete mono. Abanto b'eruti eye ende gochakera bogetutu ya central bogetutu na gochia na gochia Nyamira bakonyeroka ong'eng'o mono. Ong'eng'o. Lakini embegete negento keria okong'a Oh! Bono netochiche tobogetutu bite bono chembugete negete kero. Lakini rende onye gogotaka nimbegete yaani nimbe nembegete nembegete bado bono. Nembegete. Bono korora buna oraigwe, buna emeika yaye ekorokia. Nenche gokwana amaindi understand it. Nabo ndaireke kogokonya korwa ase ore kimo naye. Egokie. Nekeene. Bono nore oche ase embegete eye. Obe, ore ase embegete. Ase enywomo. Yagwatantanire achake kogosa. Yaya! Egento eke nonya ere ogianchete eng'encho kwa- gwatantanire. Ekero egekorobi. Ah, abana ekero nateba ng'a Eke chimara gotebia esiri. Egento eke kiagerire abanto barure amaino, abasani banchire baetanire pi. Abande bare baraire riraba nse. Baraire riraba ma- marehemu, abanto bakure abange, abanto barwarire esauri ye yesukude. Egento kende ekioge, akae, apana macheso. Inche keria, Ekorokwa silent killer. esilent killer, Somehow, egeboiro. somehow, egento ekio ogoteba ngo make kere the world move. Egento kere bacha bateba ng'aki, omosacha noba omorandi gose obe omo omo primary gose oyo bwa high school ago mogokora ebinto bikorokwa ng'aki specifically bikorenda emarriage eye as one of the factors chikorenda marriage. Ba aye gwateba ng'a gocha amo iga nkorenda kore marriage. Kabisa kabisa. Imbegete embegete yaani Embegete neng'ete egiansu naende abanto baminto onye toreke emiaka kumi na nane please rero amang'ana goika nkwane amang'ana amaya Onye kore nabana nteti otontebia ati antebere asobere barimo, amang'ana ngokwania konde na akili timamu, echinsa tatu. Abana tiga bakore omwaki iga aria, Nsane. soa bedroom, mbatebie obuya, obuya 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 obokogera omosacha tagenda esukuru. Nkwa amang'ana atata ama amansu amansu amansu, aragere omokago tagenda isiko. Tari kende, nintwe tobwate esiri eyio. Nki karori oyo? Nyakire gotema korenda omomura otaenda overboard nanyore ng'a ki chiabagorete kare. Yaya chiabagorete. Chiabagorete kare. Bono nkobatebi nde. Nkobatebi nde amang'ana. Naende Okay. naende okora ntokwenda geka, anto berese tarachaka korwa obwansu boria bw'embegete gose embegete. Obwansu obwo obwansu. Abasacha, ntagete orike comment iga abwo, otebe naki Ekero omopisi akorosirie endagera, ngocha ore kwaria omopisi naende? Mopisi. Kogateba no, imanyie norwarete. Kogateba yes, togende nomoroberi oyio motebie obuya bw'obwansu. Ah, abanto baminto rero togoficha engoma ya Babu G ekorokwa ng'a nimbegete, beka chisocks. Beka Nche ni- chisogisi. nche- Nche nimbegete chisogisi ase ensho ya mbegete, mbegete chisogisi. Na inche nimbegete chamukane. Oyo nere nabegete igo Echamu tutabegete. kare, echibunya Igo kogeka igo tori gotachanse bikoroto ime. Aye nki Aba- obegete aba- ase embegete. Ya, nanye Embegete. chisogisi echi nchiri atambe koreflect kera omonto gose nonye esuruari abegete korwa mose ebogisa because Abe echiago, echi ne chistrecha. igo manyene igo manyene ebogisa ambegete ekong'akendera boigo. Naende, Eh. ebinto bitari abakungu bakobekera sandaki. Gese ebimo kando Ebikoroto mbire biasira bono bwango iga biare Ah, ah. korokwa chi chi chimoi ekige. Chicha chio okobeka ang'e one hour okorusia biaka tata biaka eriogi okogera amasabu ye chikago okogenda embebe ekwete. Okare emechegechege chinsu chiruteire roche. Lakini achebe rero kaki abatwamite bange nkobatebia inde obwansu naende omonto ndakonye inche tong'a present take your time amang'ana ngogotebia gokonyabwati iga. Enyomo yao ekoba engiya pi, mokomana pi, nabamura baria motaramanya konyuoma, motaramanya koega, nkobatebia inde tagotumia chibesa mono yaya, tiakogora chijinisi chi chikonya komita iga anyare bosa, nkobatebia inde esiri yogotwara omokungu omuya, yes! Mbuya mono tiga torigereria amang'ana a DJ Alanski nkoirana tore atuberese twamaya Yeah. abere atato iga tumanye kogenderera mbuya mono Aka- Yeah, yeah. nimbegete chisogisi ase embegete Begete chisogisi, obe. Ekesogisi embegete esogisi Eh. Embegete bono ngaki rende bono producer tari gotobekera ekwe rende Eh. Yatobekere geta. Atakire abeke chi oo nabegete enamba. Igo bono tiga totebe abanto bakore erongori. Inche egento morakore abana baminto oka batwanchaine, beka erongori abwo tosibe ekiagera ere tore mpaka gochia saa saba saa nane. Matara the general no Jack Matara. Ah, Jack Matara. Matara askari. Bono askari omwana ominto togotakwete, abaraye nanyore omosikari ebe. Abasikari rero nabakora sana lakini netobanchete egasi mogokora nengiya. Askari ni binadamu. Askari ni binadamu Sammy Ngare. Mpaka- Askari ni rafiki Jack Matara. Mpaka bagotora abasubati lakini rende nabataba. Abari bakora igombi nabwo bachanja kidogo. Eh, opiga ria otabia ati, "Eh, wewe kuja hapa. Unataka nini?" Eh, weka mio nguo vizuri kuja hapa nikuweke unamuka hapa. Hata nikuweke. Eh, kesho sababu vizuri. Onyo kule Compact Records. So baba. Omusayansi eye neyende tagotacha inse ebikoroto ime ebikoroto ime tagotacha inse ebikoroto ime ebikoroto ime beka chisogisi koranche beka chisogisi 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 utarabeka ebirate eshunguse ebyaragati epanguse rigasi koranche ripunguse etinyike mpaka ebuse chinchara kwanza karachi na cha enambonyerende etekobacha obeke ebyeng'etogotacha birakomege mpaka togwancha obeke ebitambe kwabeire katuni ogotaragengeka bune babuni meronde ebimbe bune baluni obweka nomonto osunire nsuni igoroto mbibwata amachikaye korancheka kinyabwatiaye uyo bwate riswali tigambori korasige koera ngo bande story tagotacha inse bikoroto ime ebikoroto ime tagotacha inse bikoroto ime ebikoroto ime beka chisogisi koranche beka chisogisi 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 tukagenda esabari n'omuntu gete kukwani omusani omuchigete obwate ebintu omudosigete omuntu bweng'encho otusigete tugaika omuchoya nigameseti mwaya chitairi nekapeti omusani orio nagansa gosweti agampointeri ekiaragante bicheki ikoroto byasaime buna egekoro nkebwati esore kere egekoro ebiara korume ebinkamage naende byonsi biriramage tabegeti nonyansogisi chokobosokwa gotioka chindoso choke gabidi totebe mbwango tore togosoa nyomba konyuru tore tagotacha inse bikoroto ime ebikoroto ime tagotacha inse bikoroto ime ebikoroto ime beka chisogisi koranche beka chisogisi beka chisogisi koranche beka chisogisi beka chisogisi koranche beka chisogisi beka chisogisi koranche beka chisogisi. Eye tata nere aba- abaibori baito bagatumire koigeria abasubati. Ekorokwa ng'a rito miko riko siko neko muntu neko chinche. Neko neke zoloi. Neke muntu neke nono neke chenche. Eh? Aye twere togotengia igo tata gaki. Eye tata. Abanto twagotire. Eye ekero nakaretire omwana nyuma ntaramwira Chikomokorera egetugo ekeng'wanso, nere twagatengerera ogari. Kabla ya king'wanso. Eh? Ah. Ya. Bono minto. Bono no torega. Oire amang'ana ago ase eng'encho twagotengira naende ong'isaransia expecting ng'a ng'irane abanto twagotire ntokoirana. Go in 5, 4, 3, 2, 1. Omosike oywe, Ah, ah. oyio nobuya. Mm, mm, mm. Ah, ah. Ah. Onye tomoete obwansu, alisi nere ogatoire obwansu. Iga tari arisingo Iga komprende. David mwareta siku hizi no byamatuko abere bwana. Ogwarukira na chiruko chisogisi. Ah, ya chisogisi. Mbuya lakini Chisogisi obuyore. Aba ya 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 kwa tangiri ya westari esibiti ogongerera Eh, ya, ya. Ogochorana mwino mwino mwino. Oyo ekero nakaretire omwana ose namorusi korunya keri ng'umbu namorusi korunya ose ensombo ng'umbu Korunya ekero ng'umbu. akomoreta ngu koroma ari komoire gochi kong'wansa oko nokwo gatera twakabekire Mm. twatengera komochanga musa oboshaye boria bwate obwasirake Ah. Ekare kurenga. Magi gendo murembe. Magi gendo. Kare obwate obwa- Eh, Magi gendo murembe. Yaigo. Magi gendo murembe. Magi gendo. Aye magi. Ndamuranya jo murangume. Bona kosanga nera magi okwirune nyangi eriyo murembe. Kabisa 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 kabisa. Lakini ngomia orea. Goika tomierie abasubati abanchete egise gekomieria. Kumia. Banchete nikombombo. Banchete monto otokoria amaisha Banchete goketera. brayo. Abanchete akaboi gagotumatuma iga naende gakobagusa. Omanyete gotete gataki mosubati. Tiga goita ogoitera ase ore isiko ono gokobuneka bosa. Omosubati atagete konya komobwata iga kwamwabusa omotwe eh, komobwata chinyonga buya iga eh, omwana kwamwabusa iga kwamoka buchia bokora iga nere gochia bosio iga bokora gete iga. Embegete ebwate amang'ana amasu togocha. Abanto totari ogwancha kwane nenyorere ase egroup ya abanto bamwete ng'aki inde rionsi kende ng'ekari ero toikire ase antivirus atete koigora enkoro yaye atotebie obobisi bokogera ng'a bochaberi namoita ng'aki bochaberi cannot do without antivirus Ya. bochaberi takonyara gogo Gose bochaberi nang'ita igo obwansu mborakong'u obonge gose egento nkeragonkore ekiya keragere nanya kong'ita igo omanyete naki egento nkeragonkonya kia maana. Igo nere esitari nagokonyete nere nesitari mo Eh, intwe tokonyaine. Iga namang'aina aino abere Eh, abere. Igo toiranie mpaka gochia enywomo Eyiomo enywomo nebwate esiri esiri tari kende esiri naye na mokago gose aye na omosacha ogo abanto babere. Noche ebinto biria abanto barakoigwa ogokwana ase eparking lot ya ekanisa Mm. ase abasere abaseke bamino bare buna baria barenge rero esabato ase bare bakorora ng'a nini nini aya namang'ina eke bakonyara gokora esiri ya obwanchani bwaino gose ase enyiomo yaino eyio ere iga timotakeiri kogokia banto gose moshene abanto ng'a Eh. mwaigwa buya Ah, no, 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 no. noakwa onye gokoigwa buya Omonto ominto onye gontegerete abwo gotete nkwane esie beke comment naki. Ng'atore gose ting'atora, mogokana ngotiga, lakini ki moraitabe, rero tokwane amang'ana, because echi nsaine, tindaeti monto oche tonyara komina nere, ntagete morabe ng'ate esiri gose ting'ata, rika ecomment inse abwo. Ngoro totagete togotorera bakaraga, Siri ya mapenzi, siri ya mapenzi. Egefaidero. Kivuneno dosi rikore. Abanto baminto base mo ando ase ase more pore ase eng'encho twatwara ekapu ye sound iga ore lakini ndoche ng'a riya Lansky na Samora baye correct naende bono iga ase tore etorere ebogete eng'ao ase eng'encho tari ogwancha. Engaki nere ogoikera kwasangi ng'a nato turwanerere abanasiasa, turwanerere chigasi chiria togokora, turwanerere ogosekani gwoka, ntobwate egento kere fundamental, kere basic, basic unit of life. Yeah, by the way, In by a the way, sense. by the way. Basic unit of association. Okay. Family is very basic. Yeah. Buna anto bera siari iga ngochaka korwa ase family gete. Eh. Anto buna ng'ende iga kera omonto ntobwate family. Naende unless the family is taken care of. Nabo ogosanga ng'a twasarekire, twachire gochaka kogokana isiko igaa, twebire ng'a chifamiri nchire oo. Naende ebinto mbire ororo abange baito bagocha bateba ng'a nki ki mogokwana obochinga ki, lakini ebinto bire oo basic, bikomata, naende famiri egochakera abanto babere Babere, ababere. Ekero babere baetie omorero, nabo mogokonya efamiri eye egenderere, babere omosacha na omokungu, famiri nabo egochakera igaa. Bono antivirus, chikomenti nigo chigachire 96 chire honest chigoteba ng'a pasua amarika, pasua Wamesema nipasue mumbimba. Mumbiti mumbikonyonto ya sauti yana gagwasoma buna antivirus ekero gosoma chikomenti chiri mbaye iga abwo aya rigereria Okay, roda kemunto omwana ominto tokoroche chance esauti yache yabekwa Sylvia Mura hamuna sauti. Okay, amang'ana sauti aro Gatusuke gachakera ga bono ogosoma sauti nagotebi masauti Eh. eh, Mombasa Elijah Nyabuts eh naki mwakora erioki bare erioki bagokwana Tiga ngosomere aye okore ogosoma egetabu ekeng'ao nainche na ekeng'ao tiga nsome ecomment ende yonsi oro nakosoma eng'ao abatebire hakuna volume na egento kere same Papa Antivirus and Osoro I salute you hiyo mambo ni tamu sana watching you from Nairobi that is Jeff Moma eh? Jeff, Jeff Momizi eh Jeff Jeff Mbaka gose mogweriti koegera wino oyu papa Ni Jeff Mbaka Jeff Mbaka korwa Nyamataro aria ngena bambu tatu twakoigure Eh. omwana togotaka kweroka Momizi Eh. twakomanyire aye no aye tokomanya Tiffany mami ah Tiffany ninkomanyete aye nomo efani etokora Ti- amatuko Tiffany amange. dem. Tiffany mami the prince akoroka Tiffany mami prince lakini oyo nomosacha naende ngaki nere twakarete ng'a nomotemo Hii jina hebu isome kwa njia mbili tofauti, itupe maana mbili tofauti. Embegete kazi kwenu. Embegete kazi kwenu. Aye bono onye tocheti kirasi bono aye no nkiembegete kunya kwana tore Oyo nang'ainete atong'aina ng'aki tobeke ng'a eh. eche nagotebi rire slowly rire slowly Aya tuweka zinozoro Lamek hapa niko hapa sawa wapige sana mojabeli. Leta sigara na nyomenda moto kwenu. abakungu tiababere borere kibarire obokuma banya gwaka amasuri omo Omokungu oigotete enki ogocha koria. Akoroku Magdalene Moseti koruga ari chisemo chiesu kimwe agoteba ng'a sigara sigara Sigara. sigara bono bito togotambweterende tokoroche quick recovery Quick recovery Yeah. and may it be safe. yeah Ah, akoroku ng'a waiting for marriage advice. Nichangamke kesho watch. Ataete goteba ng'aki aganyete nere mambia achake go practice ebinto ebio oramotebie. Eh, bono. Ero omonto omong'aini. Wewe antivirus unaingisha mchezo kwa kazi. Sema kitu unataka kusema. Tasema Bono ba- Kende. baigwere emioyo yabo, nokwana buna orakwane, eh bara blame etari ase okay omwana ominto totebe omwana oria ominto ontegerete omosubati oria gose ekichana keria ontegerete aria omochieso oyo omochieso oyo bwa enyiomo abanto aba babere na omochieso omuya norogerete Nyasaye oyo togosaba tokoroka baba. Nobwo ogokumia. Ekiagera ekero aretete omochieso oyo, nigo arete omochieso otwanchana. Tari omochieso bw'ogobutera iga egetii igoro aria. Egetii nakebe ekere ekiomo pa! Gekong'onte, apana mochieso. Gongera. Naende naende obasubati mwaria ebinto ebiororo iga, nario egetii kekoba ekiya bwana. Okay, omosubati egete egetang'ani, eyake ekiabuso. Omosubati tosoa borere otere eyake ekiabuso. Nomanyete egento ekio nokere ase amachiko y'echate? Nase ki Neba ng'a tobwati kende, abanto baminto, eyake ekiabuso. Genda nonya iga aria daraja, onyore eyango enke. Eh. Nakore buna echate baka nachakire gokora ng'a inche Naki nechate. bono besa tobwati inche tinabayi besa. Inche tinabayi. Ase okwegera. Okay. Eyake ekiabuso. Egento egetang'ani ebe nomosacha ebe nomokungu. Mono abakungu ntaete komekera egento gekogera abasacha baye esiko. Eyake ekiabuso. Put yourself kiabuso. Korwa amatayo onsi pi b'obosio obo mpaka nyaro mpaka egetingiro ekiabuso nyuma otarasoa borere. Egento gia kabere. Nki ekegara kwabente kwabenchoria amato kwanza sana sana. Apo nabo orasange gwaetire ono oromeme gose ki. Ee, bono mancha moria omanyete naende koikande iga abwo. Egento gia kabere omosubati nyuma otara kwako na omotienyi iga, Eh, ose ose omotienyi oche wiki ibere iga, genda kenya orobaga orure iga abwo, kenya orobe se! Akaiyo mpaka macheso. Eh, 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 eh. Egento gia gatato, ekero mwaragire nyomba, Mwasoire borere, motarasoa borere, reta akamochiaso gete. Noanche ng'e mbe interpreter yao ekiagera ogokwana amang'ana in paraphrase. Orobago mosubati. Ndobago ki orache korabia? Otabogori sirasi echi chia kawaida. Orobago. Orobago. Eh? Orobago. Ndorori. Onye gokoigwa kwaigure. Eh, bwe- Good girls shame. Egento gia kabere, omosacha gasoire omosacha kimore nyomba. Omosacha tiagosoa ati bono omosacha mwase koria manja mugo. Manja mutakoria eugo tata mwanangu. Goika morakore akamochia ase akokuigisa aria, mokorarutana aria kaka buna bono iga chi ebinto buna ebi iga. Noche ebinto buna ebi iga, ko ebinto bia abasongo tiabuna ogotebi ase omwancha buna gocha buya. Mwachaka obwanchani pole pole, pole pole, pole pole, tiga konyora omosoa omosa omokao kwomotara buna eng'iti. Kobarogonyera ase hapana. Ayio tari bwanchani. Omosubati goika omwabuse, oramong'aina, oramong'aina amang'ana abere atato oramanye buna omwanchete. Okomotebia tari omong'aini. Tari okomong'aina rende nateba rende nabo tobwati mang'ana, chipromise iga tokobeka iga aria omosubati komoreta ang'e. Eh, onye na omosacha ogo, omokungu ase omosacha, beka omosacha ogo ang'e. Amang'ana amansu, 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 amansu. Bono ekero okogenda gochia korema tata egetii keria, okonyora mwabekanire amo. Ogosanga mwaikire ng'a puch! Puch! Mobwate nenyama ime, pa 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 pa, bono mobwate nenyama, na mwake ase. Riria egosori ekonya goteba, tiga ngotebie aye ngotebie nere. Egosori egoteba moigotwomana twomana gosori gosori, ogosonga chiamete Abakungu omanyete mbabwate chinguru chire inse ake naturally, Ya, ya, naende ya. ogosangia mbari kogasanera binto. Eh. Abasacha ntore bwango ake. Bono gotaka nere agasane moikeranere ebogeti mogasaine mwensi, Eh. goika mochese buna gwateire. Eh. Okoba omoki. Tiga goteba buna naki nakwane nateba iga, goika morabwatana morakore egosoria kwigisa, omosacha orabusune amatogo aria, eh, Oramwabusa ng'ora ng'ora omobere oyio buna abwate amatindo goraga boranyaoncha ange oramosu nasirire. Ng'onya. Aye, twetereri tore bono ase eng'encho inche tindi timaeti binto otagete goteba. Lakini bara Tari abakonya. aye oratang'e natebe abanto abe ekeene lakini gwansibire kora kiri. Akai, akai, omonto nare obwatete. Nkieki Mapenzi hobela hobela. yaliyotoka ndwere sikute. Akire kini producer yaro nekebago. Yaani nigo areta aino mapenzi aria abanto nabo nabo mbabwate besa mapenzi tari gogotumia chibesa. Ah, riswali ndariachire korwa ase Sylvia Bosibori. Oh, Sylvia. Ngogosomera tari aye ogosoma. Nomomanye? Sylvia aye timomanyeti inche. Akoro Sylvia Bosibori agoteba ng'aki antivirus. Wewe unafanya hayo yote. Okay, mimi naki gekogera omosubati inche nimwakorwe nimwaka chinyimbo agoika paruye ng'a Ah, gose nagoaka. Ngoika gari Baragocha okorigia. nenyore etibi eria ng'e nagocheti botuko nairana inche ebinto ebi ngokora ande nabigerete abanto twanchani. Egento gia kabere tiakonya kwomana buna onye na omosacha tiakwomani moka orioka ng'aki gosoka abagasini motebe abagaka kwagosire. Gwakorire bobe, inchuo ango tokwane, mwanyakwana buya. Amang'ana aya yokonya gotokonyera omokungu, gotokonyera omosacha, gotokonyera nini nini, aria tari koreta manchamu. Onye rigoso riakorire, rikwane. Lakini egento keria mombwate, ekiabusu ne nere ekoreta erata, nere ekoreta amanchamu ya abasongo. Kwateba okasibia mpaka amato, ngocha nonde inki kegora amato. Eh. Omomura na omo tari momura, oyo nomomura gose nki. Agoteba ng'a atura, akorokwa da Radifi Obogi. Joshua momanye agoteba antivirus nore people. Naende people tata bono buna nkoruga, goika ndaoncha. Bono omomura omosike naro iga ere obwate chiripoti ching'ao sana naende goika ngotebi na kera roche naro ramokonye. Eh. Akorokwa ng'a Sarah Kwamboka. Eh, Agoteba ng'a antivirus, eh. mwanaume ni mbwa, hakuna mwanaume. Okay, aye naye oragere omosacha ogo abe eumbwa. Onye rioka kore, Naye oragere omosacha ogo nagotebia naye oragere agende isiko. onye rioka kore Onye rioka. kwagera omosacha abe umbwa, ataka umbwa. Omosacha tiga komotogonyera. Omosacha mwe ribaga, omanyete ekero omosacha agosire, ekero omwete ribaga okomotebia okay, okay, omosacha lakini ekero okomotebia sawa sawa oko okomong'entereria mpaka iga nini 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 mpaka amagoro okomochanda ime iga, omosacha nigo agosoka isiko akai tata. Abachi bagwete antivirus tabwati mibaka. Mibaka taiyo. Espeed kaba na harusi. Aye opwe abana mogende gosoma, abana bakore omoki, next week ngoigwa torose gosoma ore esukuru. Makongo chare goteba gose esukuru ngoigurukire. Eh. Inche ngosoma ekilabu. Okay, nakirire. Inche tosuke gocha. Nakirire. Yaani kera nimbwate amachiko ya korona naro. Onye kakaro kera naro abanto togosongamana iga Eh. totabwati korona. Eh. Joshua Momanyi antivirus none vipi eki nakoboria. Wakati wa kazi umefika. Toboa siri. Siri eyio nere gotoboka. Bakomenta rike chikomenti abwo tokwane amang'ana mpaka che mpaka chinsa rero tobwate amang'ana ambange. Roche chigari echi abanto baminto abanene buna kera omonto oria okoroka ng'a am classic nkorina gari classic okiondo. Eh. Agataka korina classic bono ntobwate omonto okorwa classic okorokwa ng'a translate classic okorokwa ng'a Jared Mugendi Eh. agataka ng'a tari people. Bono people rende Bayake Eh. ba beyake ekiabuso kabisa. Ekiabuso gaki nekeene abasubati eyake naende kera kina moche monchukiere ekiabuso naki gekogera omosacha aragotige nyomba achie kore omosubati bwagete ekiabuso. I'm telling you for free neba nigo ore richara pi ekiabuso kwiyagete naende ogasibi mpaka emanwa eria ime. Okamanya koria aka perfume akuyagete iga, omosacha nabo are riboti, mpaka amancha moibu buya amancha boiga amancha goika igurota. Atibio ntate gokobaa chance obatobwere esiri abanto baikire iga abara batari bake obatobwere esiri bono iga iga lakini ntate gosoma chicomment ibere twende ase esiri Yeah. bakwirana gocha rega bono ase eng'encho more abanto abaya bari mokogocha Yeah. buna ntibere totati gotoboa esiri esiri eye tegocha gotoboeka kabere ekorokwa ng'a when thunder strikes it doesn't strike twice nabo antivirus yare kimambi abe omopastor asinye gotoboa ebinto ebi Eh. bono aye ase eng'encho ore omuya notagete monto gete nere amanye ebinto buna ebi share elink eywo copy alafu oli oshare gochia facebook sana sana na status chiago Ekero gwasheire igo, ogosangi esiri ya antivirus yatete gotoboa, teri koenda bosa. Te- Tegokonya aye bieka, Eh. omanyete omanyete egento ekio nekia abanto babere taibo? Ekianto babere. Bono tigegokonye, ekonye noyo morache moumerane mambia, ekonye noria ota ori mokonya kobwatani nere, nabo ogotomera nonye noria bamanyaine, nere atari mogusia are, amotranslatere. Ntete gosoma chicomment ibere iga iga, ominyoke gochia ase esiri. Abanto baminto, Rigeransi nare tayari, totake kogenda iga ase antivirus atoboe esiri, bono ntote gosoma chicomment ibere chike isato. Tobwate Radfio Bwogi, naboigo Maureen Kerry, na Ashley Moraa, tobwate Faith Kemunto, ntobwate Moses Omurwa, ntobwate Joshua Momanyi na Nyamao Jansen. Ntate gochisoma in that order. Peana freedom kwa wanaume. Oyio akorokwa Kerry Maureen. Abasubati, oyo nomosubati okwana. Mary Maureen. Aye Maureen. omonto omuya. Tunatoboa hiyo. Agateba ng'a peana freedom. Freedom kitu muhimu. Aya omomura nara obuogi ngate ne Radfield Radfi muhimu. Still watching from the USA live. Mbuya mono. Abanto ba USA na abanto abang'aini, naende ekagete ng'a enamba eria DJ ene producer yabegete egari ngokorera egasi. Be- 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 beka tonyore nonye manche Nabo tiri gosibega. ogotoba ogotoba ebuga, Eh. nderie to ande bairasi amanye ng'aki nabwate oboremu na support isaine Yeah. yogotobanke. Eh. Esi. Ntobwate Ashley Mura, watching from Doha, Qatar. Tuko pamoja my brothers, I love you all. Asante sana Ashley Mura. Kemunto Faith. Ning'anchete erieta eri Kemunto sana ina spell. Tochi Kemunto nere gwatonkorete bono tari omwancheti nere gwatonkorete onye omonto arekire gesare. We know you. Bono obeire ex yao naende inwe teri gokori okona mbuya kwagachesire game. Soma chicomment tata. Akora ng'a rero ekeene nkeri koibiswa. Momura oyo acha na emechibi ekorokwa ng'a mishipi ya kiene. Joshua Momanyi antivirus ngo ngokorore bochaberi ngokorore chabe ngokorore bochaberi buna okoeresa. Eh, kai! Goika! Kai, kai! Jacinta Nyamao akoteba ng'a aye papa antiviro watching you ooh nyama oyo Jacinta. Nyamweya antivirus Teba rioka, tiga kwebacha. Tindi kwebacha. Olas beras be not a big spoon. Ah, omurwa bono bachakire komentekana anti beras. Bono omurwa gocha nsa gochia ase Judy Momanyi, Eric Marang, Eric Maronga, eh, Peter Wiz, Judy Momanyi. Judy Momanyi oyo timomanyeti. Ah, alafu Omache TV, Omache Judy TV. muka oyu mukane. Hmm? Oyu mukane maybe. Kamarieta aya aya mukane oerereti. Aya. Eh, kogoteba mokabaye kwa bono ngochaka tore korwana nsa. Aya Kiana bono. inche nimbwate eripoti igoro yaye. Oh. Elija Nyabuti naboigo Benjamin Nyabuto ya Onyando na Taylor mmoja na Honorable Sama Politics na Taylor mmoja ngoirana tore gosoma chikomenti chiaino chionsi lakini goika tominyoke gochia ase antivirus omanyete antivirus esiri eye atari ng'a akonye toboa ng'a twabuna egeuti Eh. akonye toboa sorry but sorry Sure. Hey. bono antivirus Eh bono. twaikire ase ekina kere iga iga Eh bono. totagete korosia chifamiri totagete korosia obogima obuya sika Eh, bono. totagete abana baito bakine buya Eh. lakini at the end of the day ogosangia egento eke abana baito aba Nyuma totaraboroka abaito suka, omosacha na omokungu goika babe kwanza aye aye bweka otarachaka gwancha omokungu enough ntakere bweanche enough Inche omonyene. bweanche enough omanye gwancha omokungu oyo Ni bono. lakini ekero gwachakire gwancha obwanchani obotang'ani gotiga mama omino tata omino obwanchani bonde bogosoka gochia ase inche koreng'ana na inche ntagete ng'a mogotwara siri ende yonsi ntakere okwegena gete gocha oo. Bono Ng'aki eranyarekane ng'a ameke omosubati oyo gose omokungu oyo, ntete gokoboria eria abasacha ekero gwantebia ng'a gose bori nakoe ripoti ya abakungu, mara gotebia abakungu. Naki orakore omosacha oyo aike. Kwamuire nere oyo ensemo goika twanje straight gochia toike bwango. Te Antibio. abana kwanza baminto kwanza tena kwania baminto abana baminto bagotoka doa Chikomenti chiaino wapi likes za Doha wapi likes za Katari tunawapenda sana Wapi likes za Jordan. Eh, abana baminto nintobaroche sana naende ntobanchete egento egetang'ani omosacha ekero ogochia koega tiga gotumia chibese ekero ogotumia chibese manya neri na omosesi ore Aya. na omochinga ore naki ogotumia chibese tata twaire akiri igaa omosacha egento egetang'ani Erong'i yao neba yaba yabachukire ande iga, nyiake chi nyetiche kabisa, gose rigia erong'i manire iga engiya kabisa, nyiake amanche kabisa ekong'e. Egento gia kabere, ekero ogotara paaro nabio korote ebikwatema kobipangusa, lakini ekeini epointi, manya koruta esumairo. Esumairo nere abasubati banchete. Throw what? Esmile eke korwa omosubati, tiakorwa esmile eke ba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 . Matagataga. Omwana ekero kwaumeire omwana para, omwana omwana naye kware ki omwana nabo aye kondenda. Omwana tiakoibisa egosori ime, omwana moe amang'ana direct tiakomotebia ati nakobekani bono ebinto biria biare na wakati. Omwana omotebi nagwanchire baba. Nigo ore omwana nigo ore omo obombete buya omwana onge chisaka chibekire omwonko Buna Huduma Center. Eh, omwana nigo obimbete buna embata ogotara babababababa omwana akoigwa amanchamo omwana oigwa amanchamo buya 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 bono ekero kwansa komweresa one two ekero kwane mpaka part six amang'ana aya amaya konya komoreti buya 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 tiagoetogia ati nigo obwate ebinto ati nyoka abwate ebi na ebiaso. Omwana mobeke buya amote buna eng'encho omwanchete, ayande fake omwana aba nigo are omogere lakini nigo omotagete omwana amotebi nigo are omuya. Ekure egento egetang'ani, omwana goika asoe boxing. Abasacha mogotumia chibesa ero na abasesu. Aya. I'm telling you. Naki ogotumia tata omosubati omwana no omwana omo omonwa omwansu. Kuchera. Naende abasubati mbachete omonto okobwata omonwa omwansu. Let me tell you. Nabenga siasa. Nabenga siasa. Tiagotumia chibesa. Egento gia kabere omosubati. Onye ogetagete omosacha gotagenda isiko. Ki chiabeire saa kumi na mbili ekwarugire obokuba. Tata rusia ebendera ruta gochia nyaro. Naende obure bande konyeruta, tende igwe esuguri ime. Akwasore ase abasubati, tinakoira. Okay, okay, okay. Ngekoira ng'ora. Yaani obwate riboti chionsi. Mundu oyo bono akobuka obwate riboti korwa nyomba. Omosacha igo asire nyomba, riagosoa omonwe omokabu. Rigia akatunda aka, rigia ritoke eri, rigia ekeriero eke, neba mochango ogokora. Yaani ekero okoete entona keria iga, nigo omokungu okomoretera aratara utamu, yaani mancha bogete iga. Bono omokungu okonyora nonye kwarosete omokungu agokobusa ogotebi bono naki, eh, nsukere ensemo, okobeka omogoro gotia. Kwanyora kwarire ebinto akai tata. Omosacha egento egetang'ani nagotebi ancha mokago na amang'ana amansu. Notatumia besa tegotumia chibese lakini gosoa nyomba aganto kare okorigina ogateni iga buna ebinto ebi ebiansu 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 kaa mokago naende gokumera mokago egento egetang'ani. Tiakwansa komanya ati ekero aye inwe ning'onye tiga isiko aa mokago koramoige ake motarere motebi baby nakumisiri igoro mambia. Mbuya fyupi. Musacha ki okoretera oboching'ang'ani ase komotirera ase obokora? Omokungu Nabo nigo tobwati ya, igoro. nabo tobwati igoro. Nabo okogoseka bosa igo. Naye omokungu kumete omosacha o- Ngokoirana ase abakungu. Okay. Ng'ora igo, toebe epoint eye. Mm. Engate nonye producer ntagete achenchi ng'aki egari erikire ng'a Embegete life. Ntagete achenchi rieta erio, erikwe ng'a Antivirus on fire. Abeki chiandiketa iga. Reka chiazati kegera antivirus untamable. Antivirus untamable. Antivirus untamable. Kara kara taro taro. Antivirus untamable. Antivirus untamable. Antivirus on fire. Anti bono antivirus is on fire. Yeah. Naende emerero eye ekero gwoka tinkori ninche bweka. Yeah. Ekero more iga abwo abanto baminto ande ase okowachi korwa. Kana go comment inse Chimbaga echi akobuna. Chimbaga echi nechi'ekeene, gose aratamboke chimbaga aria abwo chimoyo chire isio bande. Tiga ngotebi, nocha aba bantegerete mpaka chinsa echi iga, amang'ana ayio bakanyerete, inyakwane because imbe tinyakwana, nasaririe. Goika nkwane ekeene, goika ntebe naki abanto nki ekero abanto abange buna inche, mokani motitore mpaka mambia na ntitore ma mpaka mambia, egento gekero tore nere amo, goika obatebie esiri. Ogotitora na nkando, na Eh. yare na kando. Eh. Lakini ekero gekobareta. Gekotoreta amo. Haleluya. Oh, namache goteba haleluya. Bono rende, abanto baminto ase ase asubure. Eh. Buna abandete kogochiga buna nimomake sure ng'a ngoshare more elink. On and off. On, on. Okogochiga kwane gotogochia aria kiagera ng'a fun shared or information shared nere koba complete. Nomanya aye bweka abande batamanyeti, teri koba fun. Ng'aki oratoreke aye bweka ense yonsi gesaregete. Abande bakorete ki? Bauraime. Bauraime. Naende manya omwana ominto fiki yake egasi yakore nekiya, abagotebia ebinto ebiuma ime. Kenya ere eyamo tore. Ati ntomere etaoni enkong'u, abana abanene mokore egosori chibesa chiaito. Eh? Ati ntomere etao, ebinto ebiuma, Kenya ere eyamo tore. Ekiagera abanto abakomanyete, abanto aba tomanyete mono Nairobi, Egasi togoetera na enkong'u ekero togocha na gusii aye togochi nari tokora nonye chiri twabeke gocha gusii. Ege ebinto ebioma ime bana baminto tokore egasi. Bateba momenyete momenyete aye. Bono oro tiabe bosongo tomenyete gese abanto bakegesamete nero bimenyete. Abanto basoma batueresa akobatebia ng'a nisi TV ere Nairobi. Lakini abanto baminto noo tore gusii iga iga. Imenyete ngokoro sobo sobo oyo mbari Ah, kogocha. tiagokwaneri tagokoro. Eria ekorokwa Town. Ngakora. Ngokoro town. Ngakora. Ngakora. Buna antivirus rero are on fire na narete gwata ebinto maiso marore. Buna mwarete gochia chilingi echi, buna mwarete go comment iga ngosoma nde chicomment chiaino iga iga. Ah, we thank you very much ase eng'encho mwagera gotosupport. Bono antivirus ntagete gokoira baka engako. Engako y'omogusii. Engako. Ase obwansu bore. Mm. Bori bwagerete ye Yeso, tari Yeso. Omomento omosubati yaromanyete kwa Yeso iga aria ase egesima. Egesima keria. Egesima aria akamotebia, Yeso akamogosa kai, tari aa, Ati- aye nobwate abasacha abange, mosubati oyo oyo Yeso, kai! Yeso agakana. Bono ebinto eke kiaretire omanyete no- no- nonye Daudi, Na- achete kogora akaira moka abande. moka abande, Uria, omosubati- moka Uria. Uria Aragora gose abwate chi- abwate Shem. chinyonga chingiya gochia gochia ebinto ebi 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 ebi. Ai, ai, ai. Omanyete akanya gosabera moka abande, So egento eke tari bono egiacha. In fact, egento eke kiaretire obokong'u obonge, Ko lakini chenga mokao gento getang'ani, nkobande esiri ogochega mokao. Inche ning'anchete inche nomokristo naende ntagete gokwana igoro ya Yeso na amang'ana aria y'egesima mono, ase eng'encho nkorora ande obe ngosinyi go explain ng'a nki ekora Yeso amosabete amache, naro akamopromise amache ya obogima, Eh, alafu kinya. akamanya komotebia ng'a kware komanya ng'a ninkoe amache ya obogima, bono ebinto mbire ororo. Naende akagechigwa Yeso akamotebia ng'a nomanyete nimanyete obwate abasacha Eh, abasacha sita, gose sita. Tokomanya ninki kiagendererete engaki eye. Lakini gento keye kiya buna Jesus was a boy child to Maria na Joseph. So, bono ebinto ebi bionsi pi Nyasae otongete. Naende ko- komenya gwaito natwate freedom ya ogochora ase eng'encho twariete amatunda aria gose ng'aki are korwa. ritunda riria gatigati Mm. kei Mote ese wakati. nirio omosubati oria ritunda ria gatigati aria riria ekero babeka chisogisi tari rinde Eh. akai ndiria Aba bakogera babugia gototega motacha ase ebikoro Eh, ime. eh, Bono, antebera, eh, bono. kero kwatigire koba eactor, Mm. kero kwatigire koba omorani, kwatigire koba gose nki, nyomba gwaikire bedroom. Tari bedroom, Mm. sitting room. Tochakere abwo. Akai! Nakoira bwango. Omobeste osoe osoe sitting room rende igo bono kwaretera amache amori togoteba. Omosacha ekero gwasoire iga aria tarora mokago omotebi naki babe nakomisire korwa mambia. Omosike oretire obo okoirera obokoro, omosike ogwachakire korwa mambia iga eh okonya komosuna amato komoreta ang'e iga. Gento nkegiansu buna embegete. Masomo yaliyotengenezwa kwa ajili ya Omosubati ki kwamoretire iga are sitting room, okobekire amanche ebafu, obwesabusiri, oyakire ekiabuso, naende omosubati egento egetang'ani omosacha ogo gasoe enyomba, tiga kobeka ebe tiga kobeka ebendera, ebendera egotugutwa akai, ebendera eria ebwate amoriko gochia geita, gochia isiko nario okobeka ebendera. Obokano obetire inse bono. Ututu, umututu, bututu. Omosubati ore nomo obwate omosacha oye, bendera teri kobekwa. Kiba nomosacha oye nyomba, ebendera ogocha konyebeka, rigo kiri abana omia omwana achake kong'ainia emiaka gochia ikomi gochia igoro. Oh. Ekiagera ase korora ekiosi kia moi. Oh. Yeah. Oh. Yeah. Oh. Nataka kuuliza swali nanyara nobwate amajibu. Eh, gochia. Ebendera nomwana ogotumera. Omwana ogotumera. Akaje otabwati sababu yogotumera mbere na. Bono ki more sitting room iga tari bono bono iga abasae aba twanyomire iga, siku hizi iga mobwate abana abake gose motaranyora motaranyora abana iga, okoreta okoretete mokao iga aria, mokao bono mokungu nere bono okoreta amang'ana akorokwa amabesi, mabesi hobe hobela. Holela holela. Omokungu ogwetia okogoro iga, omosacha gakoria gose nobokima akoria akokung'ura gose netiri akoria eria, oetie amaiso onyore ekiosi kiamoyia kere gwasi, omanyete ombia, naende gochia okogoro onyore ki Iga aria tiga ngotebi, bono rero torembegete, etogokwana mpaka che, akai tata. Antivirus yabegete. Rero tiga mbatebi, ekero omosacha ogo karigereire ekiosi kiga aria, neba nigo abwate ebirengererio ebing'ao bi'ogoakera omoka abande ase omokungu onde, nigo akobirusia. Nigo akobirusia because kwamotantanirie. Tiga gosoa nyomba iga aria kobekana bono chirong'i otingete iga, etinini chidera chintambe, no. Omosacha egento egetang'ani omokungu, mokago, omosacha ogo, ekemaambi morende buna mama omwabo. Saa saba morende buna mokago, botuko moire buna rikaaba, mombwatete lakini abasubati nyinyi nyinyi mondigereti korwa abwo, omosacha ogo ekemaambi mobeke moire buna ng'ina. Mombwatete mwere ng'ina buna ng'ina aramogorere, omobekere echae gochia aria etamosie ebinto ebiansu ebiansu. Mogaso, ira mosacha ogo buna mokaye bono. Botuko, kaba rikaaba. Kaba rikaaba yaani chianga chitakire kobekwa, chibeke. Echande. Onye kore bosa buna amakaba akoba bosa, beka nonye esuruari yoka. Ero period. Am, am, am. Ache kogiria aja. Am, am, am. Ni mambo ya kugiriana. Ni mambo ya ukweli yanayotendeka. Eye nembegete goika twatere inse. Embegete korwa Ekero omosubati goikire botuko, omosacha ogo bono nario okomoreta, kwamworokia bono okobarika aba botuko, okomwabusa okomoa omonto gochia aa, ore bosa. Omosacha ogo ngaki teiyo naba nigo are naki, are are egisasi, arosotera, aragende isiko. Omosacha ogo nagotebia egento getang'ani mokungu, eyake ekiabuso. Ebendera nyeruta gochia maate, ebendera kwansa okonyebeka riogo ganda gochia etuka gose gochia ande because etuka nabo okonyora embeo yakire iga yake yachire igoro. Egento gia kabere, onye Tokore story ntara oete goika torakwanera abanto bara lakini konyora egento kia kabere ya, nokenyora inki enyorete gose? kebeke ng'a igoro ng'a kari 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 komwana ng'a oratiga 9 plus 3 Eh? 9 plus 3 Ne eh, 12. 12 kari 1 Nakobwatire. Kari 1 bono obambera abanto baminto mbare bagoku Shadrack Momanya watching live from tarateba antivirus bosibori oh Silver bosibori antivirus inchung'ora bibi wangapi uko nao Pipi ni wewe. Lakini I ende represent the show from Kangemi, Nairobi. Yes, Bono Moke. Momanyi. Akoro kujudi Momanyi. Ba bakurere. Bakurere kaki. Ashley Morago seka. Lakini Jared Mogendi akoteba ng'a ukweli kabisa kama unatumia pesa wewe si mwanaume. Nakwanya reala. Hey. Akoro kuyala. Roso Mbui, antivirus wa umejaribu kuongea kama mzee. Kama mzee ah Obuogi tena kwa Radif ama Radif eh, Radif. Nami niko na siri nyingine nataka niwaambie ama Watching watching you you over through my phone. Aye, I'm watching you through Akoro Obuogi. Eh. Abogi korana ki. Tebe siri yes comment. Naende tebe antivirus. Naro tete kotopa jisiri njira ronda tete kumorere jisiri. Kera Eh. amura tebe bintu byo sanginga tu asikiru. Eh. Abantu batokanyesika antivirus. Wa umejaribu kuongea kama mzee. Usibori yako tseka mmanyo tebe. Je, na yule mwanamke anatongoza mwanamume mtamwambiaje? Iyo tutaongea. Iyo mangana ndo tukubeka lero paka che. Antivirus yake akoro kuna Rose Baby. Rose Baby Nyakeshi. Antivirus gakia yewa nako nako ariganirie nyangi onse keria bageni. Kabu ke sino toro Rose gocha. gakia chakira mamo Eh, bado kwegera ande. Amana ekiwa ma bekire bekire onyo bekire. Eh, bu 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 bu. Steve Gekara, ah my brother. How Steve. are you? My brother, we salute you tunakupenda sana. Thank you, thank you bro. Eh. After the show na ku big up. Asante sana ne familia yao akwari bonse pi. Antivirus kwana kwana lio kalitunda lilie livono mwata wa bantu baliete. Afete ke mtu ona ureri message. Mache TV ndokoroche. Andera no tutate kukora ngo mache TV naro. Na nero. Kumbe mnajua hadi Biblia usoro ndomanyere Biblia kake. Yakoro kujared Mogendi. Jared Ocharana. Naona banyora kweli kweli ah wa egento kie community ka kya ndwara ngento kie community ngonda yule baadaye magana ni nganya tanga some stories some stories sound familiar oh my baby chi story chine chire familia lakini nyasaye naro manyete Olela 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 Olija Nyabuti Judy Momanyi Hassan Babalao 2K Rwanda Umacha ento korochi no nyoko tika comment Umacha nyinge. ento Kwa korochi. chike yaka Ah. bana twasome chindi. ntokorocha ayo manji nana nomuntu mong'aini omache aye ntokoroche ase eng'encho nyasaye naro naende justin smith ntokoroche amaene eye nembegete lakini rende to nobegete aye esogisi kera embegete goika ekobekeria esogisi ekobekera esogisi Nice man from KC advising young girls. Happy watching from Mombasa Nyali. Uyoko ku John Migori. John Musigai, tari Migori. Naki otwarete abakungu abango inung'o kobori gose antivirus. Aye, naye. Antivirus anje timbo abakungu. Nje nataka ku- Abange babere nabange. Jese nchi kimbo ata yamo Ah. abande nchi. Njome itani ngobwate isiko. Aye bano ngobwate nyumba babere. Isikura bwa bokobori. Aya batari bakungura bwata gesano na kemundo. Aye tobwate ababoroka 4. Barike. Ba eh nakwa kwana. Ababoroka ba 4. Aya nchi na tikita byeyu. Babaraka 4. Wewe Sultan Osoro na Antivirus tunawatambua sana big up from Kisii Icons. Ah, Osoro soma my message. Oyokoro kunga John Musigari asome nani ni yakabra ngosoma bona shauri moyo noore gaiga Dominic Mukaya noore ime kabisa gakini ngo ore singa se inubabere. Njidi mumanyo. Inje. Inje singono nini box yam. Hmm? Okay. Ah, no, no nyeni nje. Ya ya no nyomete. Njobo chabe ninga nyomete nje singono tingwa timokungu. Nani nje. Yakwerwani no mukungu yo nganjira. Aye some chikome chinde. Some chabasaje chabakungu nasoma. Faith Kemunto, mimi niliingia box ya jamaa ingine bila do but he is the best guy abachibesa n'abasensi nochiri bikoteba nekene bono ng'omonto ogotumia chibesa neng'ondi tu Neng'ondi na omoriri. Onye nochibwate chikiri tumia mamlaka ya Hey! wanaume notoriri Chibesa zote eriari saba obokima mwaragera lakini tiagotumia chibesa ati nero nomokungu chibesa chiare chigotumia mono koragera. Hey! Vincent Nyamira akoteba ng'a akorokia bati korwa moigonga Nyamira naende korwa igonga eh bakurere abasubati bamanye egasi yabo baki akigusindekera goto batige gotorina mpaka ege batige gotorina Gotorina ogosaba korina ateba korina tari korina kai Yabana bad manners gabanto batigete life etobeti gokwana egesongo kira Adivino from Doha Job Gichana Moses Omurwa twarore Dr. Joel Moses Omurwa naende Edwin Nyangena lakini ni Zimbabwe mono Josephat Kombo ntu antivirus ebu weka kofia vizuri tuone venye unaonekana Weka. Nikiweka hivi nikiweka hivi una antivirus bado na wako na kanali kwa sababu ati story nyingi page 1 na ndo bakote ni story buku yepi page yam antivirus unonywa mate yaya nje nyomire Keep up guys. Yakoro kunga John Musigari. Antivirus watebi mbosa getanda ni bendera basiete itun. Wale matinga na standard Chris Nyamoya. Antivirus bank unavuta ni kali. Eh, so nakwana kene nimanyete iwe amang'ana iwe kawa maya Antivirus ni mamba volume yetu bendera. Na Jared Mogendi ubo translation class coaching kutoka ina happen. Program ina happen daily ama namna gani? Chana ndimogendi mwana ominto gasioka nane ngiya Aye. ntotakwete ko translate nyabwe Translation na matabo ya bono. lakini nekimo translate yabu ekamanyise namba eyu erinde tosibire igurera ng'ake Atende boss yawe antivirus no tani ya translate mwanzo mboga ya antivirus inga translate. Eh, So so boss yawe nyekuruta mache sina mbigi bikire gabu. Abantu bari bari doa katare abantu bari bari kitengea. Onye kuigwete ng'omo yongu ozukiore ng'a antivirus bunagora gotebe kene natakire motivation. Nabo kuruta gabo sina mbiyo. Erinde erinya antivirus yakore ki? Eh. Ateke mono. Eh. Mbia mono. Tiatogenda seri boti eri kwana. Kwa tawo tira na Akoma kwabikwera ke ya musaika oseto wende gokwana akamango bekwere kakwakure kwata nga namba 2 nakona chiro okay namba 2 sasa tunaingia mchezo wa kuigiza uchaso ulio yesu uri yesu uri yesu agereta ata yesu nyasaye orocha agatebia adamu naki tori itunda ria gatigati agatikori itunda rende ria gatigati riakanetwe omosacha gwekire nyumba tikwaremuka okobekera amagoro tigakombia tigakombia kogecha omosubati oroche omosubati rere mukao naye mutarere mwabuse mutebia amang'ana amansu neba nobotaka boroka nyakobeka chipromise nyasaye nagokonya mothe inche kwire paringo inche kwire nochomoire nonye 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 le premia la hoteli garia ase ebinto bire bitoche biasu biasu gari junction garia yani gokunya komobeka musubati natigeta musubati kwanza natigeta amang'ana amansu musubati tanchete gotang'anyera mono ekero togweka amang'ana ya manja eh omusubati naende omusubati ende gotebia ebendera nigokorete ki nigo nyerutete nyerute irongo chimbeba chinyakoyasi chikwere gochia lakini omosacha ogo kimwekire gari nyomba sitting room omosacha ogo mobwate onye kare omogusu onye mokao kare omogusu buna inche mbwate etinga nyomba aria tema konyetarera bokong'u motebe mamu naye mbwate naende abasacha abange ogochiesa esiko mbuya but ekero ogochiesa mokagwe natebe onye mokao atete moko omokungu onye gatagete omosacha otaende esiko egento egetang'ani pika kiabuso aki kiabuso egento gia kabere rabi chimbago eh rabi chimbago yani downstairs clean Eh, nyaro gabwo ase aso ebinto binde twara amasikani omosacha ogategetenera amang'ana amansu naye omosacha stress chako mastress komotokonyera nini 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 nomere message esimi yaye emi mwire ng'oro matebi omosacha Buna aroche ngocha nakoa embegita buya iga, inki gekogera okogenda isiko? Gose reply emessage eyo onye kwabwate esimi eywo motebe Eh. ng'a king abarire okoreply na obokong'u lakini reply na obuya ng'aki Eh. aki wachana kusumbuana na huyu ako Eh. busy Eh. na mimi ni mtu wake wa karibu Ya, naende ekero abasubati omosacha agocha arore emessage eywo akagamba ng'a nyasaye tata naende omobori naende abasubati mo- muna togokobia chinamba chia abasacha, ogokobia enamba elist gose one two togwacha goaka chisimi, eri na etabia embe. Mbare manyete amarieta nkobakwana ande. Ntoratigare igo nobakwane baadaye. Omosacha ogokaransa nere nyomba buya kwana nere buya. Bono ekero to amang'ana ayio onsi pi ekero are buya igo, ekero mogochia goika gari bono gari ase obwansu bore, gari gari ase Yeso gari kisima cha kisima kinyingi cha stima gari. Samaria. Iga aria bono ekero amang'ana aya are amaansu gochia oroche omosacha ogo omosacha ogo nakorete ritunda gari mokago obende nigo atote gochia aria, nigo mogochaka goita urota pore pore, omogoita oboba ngoro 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 ngoro, omogoita oboba ngoro ngoro, Mwenye- nonye omwana moranyore, na omwana okogwa ekerasi ime, tari mwana oria okorwana ewabo esukuru, ebinto biria biokogasana, nigo ase ogochia koigwa buya buna oro onde gotoka iga aria, ekero amang'ana nigo are amaansu, omogocha moibore ekero mo ebinto motakwagagira. Omosacha kwamobwata buya, omokungu okobwata buya, egento accept korwa nkoro yaye ime. Mutual. Mutual Yani, consequences. Consequences, mutual symbiotic. Egesongo egiagete isiko. Symbiotic. Lakini ande bwata buya. Nigo mokobora omwana obwate chisemi, omwana obwate discipline, ekero mokwagaga ebinto ebi iga ati bosa igo, omokobora abanto babwate abamu chisati buna Wesley, Wesley omobodaboda abwate omwamo esati agaseriwa. With me, manager Ndizi TV. Abanto ba Pito na abanto abaya. Naende egento kende Mr. Machando. Abari mwite totaki gotebi. aba babwate esukuru tibayeterende. Koni yake pikipiki ikase getotama gose ng'ote ni ang'weche. Otama. Otama. Kumbe no mwalimu oyo primary ara. Eh, mwamo primary igo bare ebinto biagagetwe. Abanto abange omosacha otaranyoma, nyoma tata. Bono abanto botuko abaigwete buya omonto onyomete, naende oanchete mokaye. Tonyoma omokungu, oretere abanto ekenyoro gari, aye nere nore etown gokora obomaraya. No! Chibesa chiogotumia gokora obomaraya isiko aria, ebesa eyio nabo okoreta nyomba mogore egasabuni, omanyete omokungu, omomaraya isiko omokungu, ekero obwate omokungu edate buya iga, nonye ewiki engima, nabo ogospend more than 30,000. But orusie 5000 by ewiki eyio, 5000, oye mokao chibesa echi chigotigara, naende love nigo egosoa nyomba ekong'u. So omo enche omokago oyomo obwate, naende kware omokago ochakire iga, mokanie ekeene motebie ki baba, eng'encho ya ogokora iga teri ngiya, naye omokungu, omosacha obe omosike. Onye ne amang'ana ya egefaitero, moe egefaitero buya, takomomitia. Fatira, Akai! fatilio, fatirikono. Mosacha takogenda isiko, onye gakogenda isiko nigo are obwo abarogi komanya abarogi mbamokengete. Taraisi omosacha kwana aende isiko ekero omobegete amang'ana buya, kei! In short, antivirus agoteba ng'aki? Chinguru echi chi'obosacha nchiko last long. Ya. Mworosi korwa nyomba Yeah. tagotwara ngochia okominyoka gochia ase Hey. omwana ore arogwanchera. Eh. Okogochia mumanye ng'a ng'a ase amaswali aria nakaboriri Eh. antivirus nare anchire. Eh. Ng'aki togokora amang'ana aya. Moria totakong'ea. Bokani. Ng'a tiga tiga mobwatire esimi mote ng'a aya tata ase eng'encho ya obwanchani bwa Nyasaye tiga goaka esimi oyo ne tiga aye motige. Eh bono. Aya inki Judy Judy Momanyi. Judy Momanyi. Nomomanyete? Ere agoteba ng'a Eh. ase abaria agochora ense eye Eh. ogochorire. Bono gese Yeso, Mungu amejibu maombi. Eh? Anajibu maombi. maombi. Lakini Anajibu Judy ari omwana omuya maombi. naende ntogoitabete mwana ominto eng'encho ya gotowatch tunakupenda sana soa gari share link yaito subscribe naende abanto baminto soa gari nonche nimbwate gari my story of my life soa aria papa antivirus subscribe oo notore amo osore abanto mbaigwete bako bagokwana aria mang'ana abere amo. Abanto mbare bagoteba ng'a inche bure kabisa kwa nyumba karaba. Tiamate ng'a bure kabisa. Omanyete antivirus nabwate advice. Na inche nimbwate uwezo. Uwezo yangu ere tofauti. Nyomba ekero okonyora obwate omokungu omuya, otabwati magoso, na omosacha estyle y'abagusii to- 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 totongire, ntobwate estyle iga togosangi ng'a kogwanchwa korwa gose control gwanchwa korwa gwanchwa we bakore kora ebinto bagokora. Enankore naende egento kende, abasubati imwanchete gosiba echae sana. Ti. Tiga kobuchia esukari, omanyete omosacha naro neba ne amang'ana aya twateba embegete, Omosacha ngoikora orosaa. Tiakonya konywa esukari rioka, bono aye oigwete buya oigwete buya amanchamo rioka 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 rioka. Omosacha ogo ekero mogokora buna amang'ana aya ya amapenzi, lasima moigwanane. Omosacha goika omwabuse, ebendera ero nyoro teratambe buna nateba, omosacha ogo okonyora ulimwengu Wafurusi. Ulimwengu. Wafurusi. Lakini rende egento kia maana, Ekero kudunia wiki hii. eh, Abanto baria boda boda buna togotomwa amafuta etaya, buna togotomwa ebinto ebi kwaganya echae gwachia konywa, naende gwansa gosarora moka omonyene, naye etabia eyio onyetige. Sika moka omonyene, sae esabusi mokago bwana, tiga amachiesa ayio mogotwara bwana. Aya koratiga gwakwanire ritari ogosabusa na gwaka ekiabuso mono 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 mono. Eh. Bono kera esibiri na oyabusire. Eh. Bono omosacha takorosa. Yaya! Kora egento Echa korosa echa nigo- echae rende abasubati mbanchete echae gotumba esukari, omanyete echae nekero ebisaani, echae ya amabere. Aye bono omotaka bwaye. Abanto baminto abasubati tiga mbatebi iga, mosacha ogo ekero kwamomaintainiri buya, takogenda isiko, takogenda isiko pi, lakini eng'encho yogotokonyera omosacha, kwamomitia, omosacha nabo akoigwa buna bono eywo nigo ekoreta bad manners, omosacha ogo omobeke buya, akai, mbosa okonyora buna inche mokana ntambwete, inche omanyete mokana naigwa ati nanyure mpaka na nararire inse, agocha anyimokie. Lakini ebati tindi koo maintain binto buya, naigwa nigo ndararete inse tagocha anyimokie. Ekiagera namaete omosigo oye akongori, gochora omokonya chinsa chi chinde. Eh. Naende kwana gwasankia orabire nonya Eh, nomwago. abanto baminto naende soa iga abwo Ndizi TV, subscribe, share chilinki iga abwo, ebinto chitorete ebinto ebinyange ebinge ebinge, nabo tore embegete every Saturday. Every Saturday saa mbili mpaka saa DJ timanyeti na- nang'e nkoma aria eyamo abwo ndaratenge ake buna igure ebiruku ching'encho gete iga. Ye konya omomura oyo. Alafu na DJ akonya kwebeka ang'e. Eh. Ndete nkoborie riswali iga antivirus nari oria okoirania nonya ekero twairania korwa ase eshow. Ekero gwatindire kwararire inse buna omosacha, gose kwanyorigwe usiku, abasacha omanyete ngocha torwanyora ebiasara binde totari konyara gotebia abakungu, Eh, eh. lakini kwanyorigwe, goika nyomba, omokungu ogogochogani, rituko eri nari kwanya kwasanga kwasa kwasa eh, oigwete omokigete. Mokungu tweba otokonyera omosacha ogo, omosacha ogo nabache nache nao saa kumi. Nache tachete matuko abere, Ogokaransera omosacha ogo moboerie omosacha ogo, omosacha one, inki kiabete omosacha oyo agotebia narenge egasi, tonya komogasa. Omosacha totiti stress, omosacha omanyete ekero ogo inche buna mokana ntokonyere, iga abwo mwaye eme musobo omenyete eh, iga abwo musobo omenyete. Naende abasacha baria bamenyete sobo omosubati we know you, tore abasikari. Omokungu mwane, nabo ngosoa chinsa nkogenda because, inche nomonto nkwerigeria. Eh, takomanya iga abwo ngai nachete goika nkaranse mote naki yaya, ekiagera kera ebinto bikorete buya, ekero omosubati otati komanya omosacha ogo ng'a nare isiko, igo manya mang'ana taiyo komanya buya, lakini igo ebinto onye bire buya, omosacha ogo takoenda isiko. Akai. Iga amagoso amange enyomba agochakera. Enyomba agochakera Nonya na abasacha isiko eye akoera. abanto bagochaka korengereria korwa nyuma. Yee, Twange engoma eyio bwana torategera ake igo. Rigia Laski gokoba tayari nabo okong'orokia ng'a kwabere tayari ase chisigino. Ase eng'encho rigia Laski abere tayari, tati okoria divai ase ekero toigane ng'aki ekeene. Bwakire buya. Ondoche omonto nkorwa karisiko bwane gai. Tinkonya gosemora gose moibi, kondoche nkong'ita are bori. Aya tata tari aye bweka, rero gete abanto twensi nigo tomenyerete okwobekerage. Aye ninche matara buna nacha nkarosia enyomba y'ekorao bwane iga aiga. Gete bono egento nigo gegoaka isiko botuko ng'a ta sararapo. Bono onyore nyomba nigo nkoigusunya are gete ekerage. Yoba nomonto obwate chibesa chinyinge nyomba, bono gose natarachiire ebenki. Bono nigo okonyora buna rero abaibi bachachete, noro ase agotara nigo akona korengereria ng'a ki, nigo barang'ure chibesa chiria nario nchakire esiro mang'ana ki aye. Eh! Bono tiga ekiagera gose ne rikwa riakoria kwairwe nyagitari, ngamia gose bosongo. Bono buna okorora abanto bakona gokwa rituko ase rituko, aye kwarengereria ng'a ki, ore omwaka oyo ng'a ntobe omokwane bori. Eh! Rero otomenyerete obwabwena, onye koigwera bono tata abana baria kimana gocha ase. Egoti ki bono kwabeka tata ekobuga buya igo? Eng'ese ndiakimaine inche gwancha ase. Aya amura abwo mbuya bakobugia na torongoria amaremo. Ribaba, riba, chimoni, chibiri, tumbuisa, bosa. Eh baba, eh baba, eh baba, eh baba. Iba! John Nyakundi mogaka nkebuko, amara Samson Ochomo. Baiga amara nyanga yokonwa moigwane esani. Amana egekoi, ekebekere kia Segas. Eh, eh, eh. Eh. Tarana mong'are tera ng'a chinyoni chia igoro. Otarana mong'are tera ng'a chinyoni chia igoro. Inche natukibuya ngoe bita biteke. Abasani nabaya mwana gutizo nyagwokekera obono nkoinyora obogima bwane korwa ogokina goika bono mwana gutizo nyagwokekera obono nkoinyora obogima bwane korwa ogokina goika bono abagisangio nainyoire ngaki eri ya kare orekorisia twanjaine buna abana bamo abagisangio nainyoire ngaki eri ya kare orekorisia twanjaine buna abana bamo barigusamba ebituma saiga tukurumanie bamenyete buya tusikaine omonene nomoke barigusamba ebituma saiga tukurumanie bamenyete buya tusikaine omonene nomoke Nyasaye numuya uriong'ete obogima bwa bosa eriguakana naende tabwati ubaguzi Nyasaye numuya uriong'ete obogima bwa bosa eriguakana naende tabwati ubaguzi naende ng'irane ntebia abaibori mbuya mono mukandera buya mugakine sa amachiko naende ng'irane ntebia abaibori mbuya mono mukandera buya mugakine sa amachiko Joseph Omburi Tongi amona ndugu yangu Richard Omenge abasani abaya abagisange amona abasani Kurwe sukuru nanyoire buna twasiganete Irane ribuya sabalimu batasomete Kurwe sukuru nanyoire buna twasiganete Irane ribuya sabalimu batasomete Abagisangi amona abasani munyigwete Gotera kwane nkoboria ng'ai mokamenyete Abagisangi amona abasani munyigwete Gotera kwane nkoboria ng'ai mokamenyete Beno muri Kenya gose ng'ungu mukare Naki ngokora abana baminto tororane Beno muri Kenya gose ng'ungu mukare Naki ngokora abana baminto tororane Nyamwe beire mugotoigwa gwetera amariogi Iyo negasi yaitogotera ntuchieti gotiga Nyamwe beire mugotoigwa gwetera amariogi Iyo negasi yaitogotera ntuchieti gotiga Ngonje nainyora abasani njira twasikaine Naki ngokora amaene bonatororane Ngonje nainyora abasani njira twasikaine Naki ngokora amaene bonatororane Ebityo barokeyo amono obadia mokuomo kisio mong'aini Eliudi nonyigwete amona James Nyairo Nyamongo amona John Kebaso Nyamongo mokomoni Yabetereirie nainyoire emirimura oregosomekera sieke motwasikaine Yabetereirie nainyoire emirimura oregosomekera sieke motwasikaine Baba tugusika sensemo yechisemi ekuganira niama yasiga siuracha gokora Baba tugusika sensemo yechisemi ekuganira niama yasiga siuracha gokora Abo Aukuna gukwana nobunyagitari atagete ngaki yaerire amaene tonyakororana Aukuna gukwana nobunyagitari atagete ngaki yaerire amaene tonyakororana Nyaye kuri moyo naye ndonye kunyigwete Simi chakoboko nchachayete matukwananie Nyaye kuri moyo naye ndonye kunyigwete Simi chakoboko nchachayete matukwananie Wagizangi bana mwezi tuganirania amaya Tubika n'omukiase gasiende yonsi togokora Wagizangi bana mwezi tuganirania amaya Tubika n'omukiase gasiende yonsi togokora Tokonya nase tukunyara waigo n'omoyo omuye Asaberure gokonya Nyasaye n'abasesenie Tokonya nase tukunyara waigo n'omoyo omuye Asaberure gokonya Nyasaye n'abasesenie Eh, eh, eh. Mujukuru sababu abasangi okira tuyorane ojasi misati menye amahinga amainye omwalimu amwana Gladys Rogers Moseti amo nomong'ina wa Christine amo na abana buna Vincent amo na Wycliffe Minnesota USA abasani bogokonya iga toinyorane Edward Matoke amo nomorugi oere osikwamoka yani Kasongo yoka orwarige kano Tomururi nyagaka oigwete ndugu yangu abasani bogokonya Simeon Orwaru ani ondie kiamara Samuel Mbaka abasani abaya Andrew Nyanaro Kiame eh, eh, eh. Eh, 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 eh. Abagisario na Josephatio aliambanyasetia isi ya isiku Bamitabasani nabaya. Bamitabasani nabaye Bamitabasani nabaya. Bamitabasani bokonya Bamitabasani nabaya. Bamitabasani buna tomi Bamitabasani nabaya. Bamitabasani buna menge Bamitabasani nabaya. Bamitabasani nabaye Bamitabasani nabaya. Bamituinga kiyo mogoko Bamitabasani nabaya. Bamituinga kiyo burwaire Bamitabasani nabaya. Bamitabasani nabaye Bamitabasani nabaya. Bamituinga kiyo emeyega Bamitabasani nabaya. Bamituinga kiyo ebigeni Bamitabasani nabaya. Bamitabasani bokonya Bamitabasani nabaya. Bamitabasani bakirwanda Bamitabasani nabaya. Nonya ninga kiyo ekidansi Bamitabasani nabaya. Bamitabasani nabaye Bamitabasani nabaya. Yeah. Bamitabasani nabaya. Erende abasani buna semunyikiasuka amo nomong'ina oye chisina bosigoi amo nomwana asuka nyagachi openda wani wapipiridani richard mumare nyagoka thomas Eh, Peter nyakango tirimuchamama ayaya Eh, eh, wabinyakundi mobusu tirimusha Peter Sangero Sangero Atirosi. Sema maneno. Abatesitari bagoteba bagosilvesa muturi baraire ndoche babokire baboruku makori ndoche babokire jori mumai baro nagendere kogamba ore omonto Omwana oyo ni omwana omuya. Naye Eh. aye togoitabete baba. ere naika gogwancha nkaita bono mwancha ageka babanchani Ah, iso imukane. Imukane. nabo gotumia advice eri kwagatoire ase are Imukane dada. Millicent Bosibori nare Bosiboriani Silvia. Millicent Bosibori Oh. Silvia Silvia ni mate ngana wale gara kile yatara kwando Fani ite yandise kumoko. Justin Smith. Bono ase eng'encho toirarire entunda yende naende entunda ya kominyoka gochia omoerio. Ndoche anyore ase Cyprian agokwana ng'a mpesa namba ng'ai ere. Nkagete director ororire amang'ana nkopin eria are eh, direct- eh, ri- riria riga agwo nere pinned. Eh, mpesa namba Cyprian ah, Cyprian Anyona. Mpesa eyio namba ntoganyete nabo naende togo shout out eko nini esupport yago. Na onde bwensi otagete gotosupport ase eng'encho yokona kogokania amo. Na koa ntwaire ase omoyo anyare gotoa amang'ana aya amaya agotoa, na mogokora ng'aki? Mogotorutera kende mpesa, ntwaire ase anyore obosie, ntwaire ase anyore Onye aye onyore obosie, tiakorutera inche bweka. Twensi tonyore obosie torie. Kei! Sawa bono, twensi tonyore obosie torie, ntwaire ase atebire, naende anyare gotwara omoyo omorabu bwokoba advice eria ere eikeranete. Antivirusi! Osoro osoro. Antirobiro! Osoro tiagita. Papa antivirus. Na mogosa ase channel yaye gari korokwa Papa antivirus omobwate omogano oye okorokwa ng'a My story of my life. Eh, my story of my life naye togotantania amashabiki. Story of my life, not my story of my life. Bono tokiorera. Egento kia maana estory y'obogima bwane. Story na life ndiro. Eh. Story my life. Igo antivirus nabwate story my life ase Papa antivirus channel yaye. Namokwenda gosubscribe na gokora ki? Gwaka eriogi gari nare motegere nogo gwaka estory engiya gari igoro y'obogima bwaye. Antivirus narabwate omokire ero bwogototebia ekeene. Eh bono. Bono twaikire iga iga ase tokobori ng'a nkobwate estory nke y'abasacha omanye gotoira ase abasubati egento bakere gokora. Tebe egento keria kwataka goteba kia omwani ng'a nki gekogera omosacha aragokie. Omanyete ntwanyora are ekere ng'aki bedroom ere ya muhimu sana ase marriage na eko Kabisa. Bono teba keria kware goteba kia abasacha omanye kominyoka ase abakungu fully. Omosacha kogosoa nyomba gora mokago esuruari. Chaka komogora ritunda rioka koreta ekeriero, Omosacha onye gotete kogokia mokago, mogorere esuruari eya ime akobeka, mogorere ebinyansa opopo ebiakorarerania. Tiga akogenda iga aria, gochia koita chinswe, gochia koragera koragera na abakungu abanyene, gotigete mokago agotara getirianda. Papa antivirus. Nere oyo. Naye omosacha, naye omosubati, omosacha ogo tari lasima ati bwekorere eboxer. Genda naye etuka iga aria, gorora omosacha ogo esuruari ya ime akobeka, eywo akogacha engiti. Omobuko bwe Eywo ekorokwa emanu ya eyanga. Omobuko bw'eng'iti. Bono. Ekwabagorire kare. Eh, namwankwana amang'ana Eh. because ebinto mbiro tokobisa biasaria chinyomo chi'abanto. Naende tokona kobiombi ng'a Ebioko biombi ati amasikani amasikani naende tototebani ekeene naende next week nari ekare bobe because goika tokwane inki ekeini mono Tokwane naki to naki mo nonye naki abanto bare ase omokara otagete amapensi aye onyore omwana okogwa esukuru, inki amanchamu ki okoreta? Mang'ana ki okoreta borere? Akai! Namna ilivyo na akandi. Abanto baminto, ekorokwa ng'a edition ya Antivirus Untamed, Antivirus on fire. Bono abanto baminto nabo boko comment iga aria ng'a DJ Laski obatererie emesiki gete ndoche abanto bare bakwana iga na ibere na ntainyore amarieta ng'aki. Moinyore ng'a Kirwanda Junior eria enkoro, Kirwanda enkoro, sijui nini, moinyore abasa- abagisangio baino mwasomete nabarabwo. Onye koinyorete onde, otamanyeti ase akare bono iga, esegment nere togochi gochaka in a fortnight, fortnight emine chiwiki ibere. Fortnight ngochaka tore esegment gete egoteba ng'a tota toriganie, onye komanyete omosani gete mwasomete nere primary, Mwagategereire Kirwanda Junior nere engamia ekaiti Eh. korwa mwata Eh, eh, eh bono, eh bono. tomaeti ase are nomanyete erieta riaye ribeke iga abwo kwarwa nonye enamba yao nabo togosangi ng'a wario wariopoteleana enchera gete tari patanisho ya kawaida lakini wariopoteleana omosani ogo otomaeti ase akare Eh bono. gwateba ng'a ogotera okwo gokong'inyori twagategereire na John Maina twarenge gosamba ebituma. Gotari gotwagategarire na gesare, ogosorora keri bono onywamirwe. Bono ebinto buna ebinto buna ebio, alafu gwaikera ase ogateba ng'a toriganie ase eng'encho and this TV is growing naende ngochaka tore koreach ngonya bwango iga koreach tore omonto kera twarichirie abanto abange, nabo orase nki oywo okorigia, otonyore through our Facebook platforms, through our WhatsApp, through our YouTube twanyora ng'a twaumeranire twensi. Igo ante yaani DJ Laski nkoirana are na omosiki naende otagete gotonyeria amang'ana amange lakini nyuma totaragenda ase abwo, antivirus. Baba. Bono otakire gokuna abasubati. Bono omosubati egento kende, omosubati tata kore borera iga aria kore nomosacha ogo, tiga gokwana amang'ana aria okomosaba chibesa chie chi- chi- chiekebiriti mambia, etopic kere ya borere tiga ebe ne etopic ya borere ere. Anye pepa tu. Pepa tu yasoa pepa tu. Ekero omosacha ogo more nere borere, abasubati ninwe ntete gosomera. Omosacha ogo onye mwaikire borere, tiga nario ore okomotebi ati mambia nkogenda ande ase gete ng'a chibesa nini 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 nini, omosacha ogo onye gotete akoe chibesa chichie too, omosacha ogo kore borere ebwatuke, omosacha ogo ebwatoke kabisa iga aria, omokago ekero kwamwagurure omocheso wa kuigiza, neba na omosacha ogo onye kwatete magana mwagwaba magana abere atato, omosacha ogo nigo agosuboka. Eh, egento kende, omosacha, omosubati ekero mwakore egetuko kemisa, tebia omosacha ogo asanti. Obe. Goika oappreciate omosacha bwana. Aya. Eri nechi ebang'ana nkobatebia ekiagera omosacha tagenda isiko. Tebia omosacha ogo mbuya mono mpenzi wangu. Asante. Asante. Asante eragerete oboke naende nchake buya. Eh. Pole, nchake. Omosubati nere abande gotebia omosacha oye asanti. Mbuya mono. Ase egasi gwa ase ekenyambi kwandusirie. Thank you baby. Thank you baby. Okobeka amang'ana egesongo baby kuchako amang'ana amansu. Eh? Igo nario omosacha ogo morakore amang'ana amaya oramanye na omosacha ogo emiaka emenge. Because amang'ana aya oroche, mwakora mo mchezo wa kuigiza, omosacha obeke ebombo yaye omogura oye obeke ririna riaye, kera omonto ogenda chiburu iga aria mbainyore No! Goika motebe naki yaye omanyete konyora konyora nakure. Eh? Goika okanifesi ng'a aba ndire omocheso wa kuigiza okoera kwamanya goteba ng'a ah ah aro nero nakonyekire lakini ogwetebia omoyo ime. Eh. Togotebia oyo oyo Amang'ana aria nyaso express amang'ana aria. Ekero omosacha oyo ekero okomotebiria asanti, takogenda isiko. I'm telling you. Ebinto ebi nkobatebi chaka kobitumia. Onye gikokong'aina, oche ong'umere onkanie. Naende osomere, naende ombwate. Amang'ana ayio ekero kwabekire ase omosacha ogo, omosacha ogo tateti omana onye komomani rioka, naende omosacha ogo omobekere agachaye, onye ganchete omokomete, omosacha one nigo anchete chinyeni gete, chibuchie, oonte omosacha ogo nigo anchete gose na echae gose na inki gose na erongori, marogoba gachire kwarure ebafu iga aria, mobekere atakune. Omosacha ogo omomentere obokima, totaka emaid ya ase abwo omosacha ogo. Ngweumisore. Eh? Obwate chinguru chinyinge ere omoika gete. Omosacha ogo totaka ase asabigwe Nomosubati nomosubati omong'ao gose maybe mosubati omino oria orichete mino iga aria oroo gose ng'o no omosacha ogo naye obwenerete komosaba omosubati. Naende ekemaambia nkonyarekana ere kwanyora omosi omonto nare ogosoka ekemaambia mapema chigasi chirochio chiobisi abanyabiashara nini nini nini. Mambi onye gotagete omosacha ogo asesenigwe, omosacha ogo onye komaete omosacha ogo nigo akoboka saa kumi na moja ogende egasi. Asa gocha gochire iga. Saa kumi na nusu omosacha ogo motari na amagoro moringanie amagoro motabi igo naki chinsa chia kwanyorire omosacha rende otaboka. Omoringaneti. Omosacha onye gati kaigwete chinguru, mokunie embegita. Omosacha ogo gakogenda ase egasi iga naumire abasubati bare amaridadi naki bagana. Neba omosubati nigo abarirete iga aria, omosubati nigo abwate Ogosangereria. chinyonga chimbariri chingiya, tagotaka gochirora. Ekero oisanekire. Because mambia okomwete amang'ana amaya naende okomwete amanchamu. Naende omosacha gagosoka konyuoma omosabere, gachia nyomba karure rituko buya, mosabere. Nigo okonyora okorete omopesi pore pore, mopesi pore pore, hopera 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 hopera, mosacha ogo takogenda isiko. Ninche nsoe topic eye naende ya ya abasubati gekogera abasatu abasubati bagende isiko next week. Rero natokobatebia inki gekogera bosacha bara moragere abasacha mbagende isiko eh. Egento kende, omosacha ogo kwara mosurprise ebinto gete bire funny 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 funny. Mogorere chiboxer, mogorere chisogisi, mogorere omochibi, naende gokobekera omosacha okwamogorera omochibi motebi tata, omochibi oyo inche bweka ngokoigora. Neba nikebirecha mobwate omire omosubati onde agochi konyora omosacha, omonyete eng'iti tegotenena agakai tata, gese ndesiri kobatebia. Ng'iti ikosema no. Omosubati. Omosacha goika orete amanche mwamake amake, ebinto ebike ebike, omosacha ogo omobeke buya, mwabuse buya, omosacha ogo akirete iga aria iga, amanche amakendu iga aria gose na amasambe iga aria amagoro kwamosibia iga aria buya ng'ora ng'ora ng'ora, kwamotebia omosa mo mo ne etauro eh, ebinto ebiya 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 iga aria. Naende, egento kende, omosacha ogo kwane ki oigoti. Okoigota gokwenda. Okoigota kwenda, naende nokoigota oko konde gwa isiko bono. Ebinto ebio bikore iga, mosacha ogocha gocha konyora mochire isiko, unless arogire. Egento kere ogocha gwateba antivirus ng'aki, kegocha giatebwa na abaswahili, omonto oigotete, takonyara kogania naende endagera. Yaani igo omosacha ogoteba ng'a nasoka mambia gochia egasi, Eh bono. lakini onye oragera mambia ogotara, naende aigwe ebitoche, gose arore ebitoche, Eh bono. ogosangi yaani acha ng'aki appetite teiyo. Appetite taiyo. Igo ng'a Ake, nabo inki bono iga, okure obokima na enyama, onde oikore na esukuma, togotaka sukuma eria. Obokima na enyama nyomba bigotoka, omokungu nere obwate ebiriero, tari ebisiko. Naende tiangotebi iga, omosacha ogo, ebinto ebi ekero kwabikorire, okore omosacha ogo ogendereire, because abasacha mbabwate chibesa naende gotumia bare isiko chinyinge. But nini mokogera abasacha banyorwa gocha nyomba, kwanyora omosacha oye, akobera na abasacha eteri, epagari, yaani yaani timambibokie. Akona korigereria Abasacha bande bagenda ere pare ne chibia agosaba, because omokungu ere oyomo eta stress. Eh, etagete omosacha ogo otware hang'a hang'a obote bogosoa nyomba chis tekende yonsi nabo sasa bakogwatana egasi ache gokorora sakumia akumia gocha babababa chistawi chigochigoro ache gokorora ekiagera eng'encho yokomoreta buya omoretete amancha buya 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 lakini ekero okonya komotogonyera okonya komobwatania abakungu gocha aria naende omosacha nanchera koega. Ekero omokungu aretire obosensi, omosacha nanchera kwega because ekero otari koa omosacha amang'ana aye nagotebi buya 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 amang'ana ekiabuso nini nini, nabo okonyora oumire omonto okobeka oagete ekiabuso ore buya, onde nogoega ochie isiko. So, ning'o oragere omosacha aende isiko? Naye omokungu. Naye oramori oramomitie buna Eh. okwera agokeroka. Naende tiga komitia omosacha ogwo, mweteneni, naende ki mono kera ase ki mono no sitting room, mchezo wa kuigiza ase pale popote bwana. Oitoto. Rero goika tokwane amang'ana amarito. Naende next week nabo tokobwata amang'ana amakong'u. Aba abanto bagoteba ng'a yarokwa rikonde riasareka. Yaya, chipointi, omanyete chipointi, bono abanto baigotaka pointi, lakini ere nabwate nkwane Abanto chipointi. mbanchete chipoint, abanto baraika bagokorire na abange, banchete chipoint, chipoint kero chiasokire chire buya iga Eh, chinyeni, eh. ogosangi chiakonyire. Naende, omosubati kwana omosacha ogo ebox ase gochoreka gakoa boys. Ekio negento obwenerete okorangera buna aye omosubati, ominyoke omogorere eboxa. Tiga gotiga omosacha ogo agochi gwekumba iga nonye ekaramu yaguga yachwana. Omosubati nagokimanya komanya ki, chianga chia omosacha one buna riria korwa ebafu iga aria, gwachikuna kwanya gochikagwa gwachikagwa, aye komanyete Aye surprise. omosubati omosubati ore ogokogorera box. Inche, gese ngokwana iga inche nkorerwa. Ah, inche naragoreirwe by the way. Eh. Naende goika ng'a appreciate ng'a naragoreirwe. Eh. Totiga rende otatiga okogorerwa naende Inche binto binde. nagoretwe, akana kapara, gochi kogenda rende acha ndogo iga, ngachi korusia eng'iti nkanyora nigo mbegete eyange enke ya omosubati nkaramama ase nkakura, nkaminyoka nyomba, nkanyora nigo ere eye abasubati manyete abasubati ebwate amaobosia. Ere ebwate ereso. Ereso Kumbe, gete- omosubati oyo niga of course nigo ang'ete buna esurprise, but ang'ete inwe wrong way. Akorete esawadi etari yane. Ah. Eh, Ah. Lakini naende abasacha baria mwanchete abasacha baino, egasi mogokora engiya, ntobanchete sana. Nainwe abasacha ninche mbatebi inki gekogera abasubati baende isiko. Omosubati onde bwensi asore kwana kogorera omosacha eboksa aye nomuya Nyasae agoseseni, naende omosacha oyio tagokweba, neba more amo gose mori amo, tagokweba. Lakini oria more amo, onye toramogorera, obe, tari ng'a rende nere ese ecertificate ya ogoqualify, lakini rende, eki nekemo kia biria orakore, omosacha oyio atebe ng'a oh, you do pay attention mpaka details buna echio, ekiagera abanto abasacha iga tobwate ebinto ebinge ogosangi bitochandete obongo, nonyora mia mbiri chia eboxa, nabo ogosinywa gotenena ase chikogoro gose ogende eduka aria ogore epack, gose nini nini. Bono, namogotokonya nario omonto okomanya ng'a oh I have somebody who got my back, konene. Bono ase ase ebinto gwakwana na ebi'ekeene. Ntagete ontebie epoint ya gochia omoerio, eratebie abanyakenyoro ng'aki. Omosubati gotatiga gokoarigania na gokogorera chiboxer buna etakeire na gotaka goto gotakwomani na koya kiabu ekiabuso are buya, omosubati oyo obeire buna etakeire ase amang'ana amange. Lakini gwachia goika gwasangi ng'a neke gose ne ntagete gokoboria, nekeene ng'a ekero mwanaranire na omonto, bono ere very sensitive, naende goika onyeranire na obong'aini, ng'a nekeene ng'a omanyete totagete chinywomo chitenene. Nekere ng'a ekero omwana arore na omonto, gose buna bagoteba ng'a esukuma kera rituko, ekero omwana arore na omonto mono goikera ase okonyora ng'a afadhali naba enyama afadhali esukuma gwa- gwacha Gwacha chinyeni. Mm. Okay, omosubati ontegerete inche kwana sana abasubati mono ngoriya. Mm. Ekiagera nabwo babaretire eproblem. Omosacha naye ogochichi chinyeni. Chinyeni naki? Kimorega aria omochie ase okwigisa, chenchi gochia aa, chenchi gochia aa, chenchi ebiuni gochia aa. Igo nario omo- monto sacha taiyo ati mokungu oye ati ati orire chinyeni mono ati bono ochie isiko. No, naye obwenerete gochenchia chinyeni echio. Asiri naki? Omosacha okomochencheria chistyle. Chistyle naki? Mokwane amang'ana amansu gochia, rero kwamokwana gochia, rero kwamokwana gochia, yaani amang'ana amaya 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 amaya, rero kwana chi chibedi chi chibedisheet chiria chiaria getanda kora gecho gochia, obokora gete iga. Mosacha ekero gwakora ebinto biria, nigo agotwara hamu eria akore naki? Kera rituko, rero etankoba iga buna riria igoro yabete, kwanyarana na egento eking'ao, igoro etankoba iga. So, mosacha taiyo lakini ebahati nigo ore paragaka ase chinyeni echi koba esukuma na esukuma. So omosubati naye orakore ki? Naye oradetermine naki ebinto bigokorwa. Igo omosa Akai. omosubati oyomo nabo akoba esukuma abe esuku Eh, change kera egento naki agochengi. Igo nabo rinagu rigotoka Eh, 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 ekiagera ehotpot eri eh, eh, enyama nabo ekobekwa esukuma nabo ehotpot neri eri eri eri. Hotpot ni ile ile. Ah, kwa mwana anataka huyo DJ ako sawa kabisa tigana rangu. Eh, Johnson Mosigari, John Mosigari anataka huyo DJ ako sawa sana. You've made my night nice from Mombasa Nyali. DJ Alansky salute to you. Ehe, ati bwate ki? John Smith, John John Smith na na John Smith na tarike tarinze. Tarinze. Abwate ui agotegerete mono kobone yonsi. Ebio ni bibe tafadhali. Eh, naende gento nkiyo kiya buna omosacha ekemambi gagosoka gochia egasi riina ria amasabo are amaya riina ria amancha mware amaya Twera ase omosacha ogo onye oteba naki echaye ya morero ende esibe ase ogocha, tomorina, ekiagera buna okomoigora ebahati ekemambia iga, narora riria buna agotebia amang'ana amoiseke iga, nigo akogechigwa, akonyora mokaye, onye gotebia Nyasaye ntambokerie egekombe eke nekeroro, yaani tagotaka amang'ana buna ayio igo. Lakini bono konya gokora buna oenenete bono, omosacha ogo akogenda isiko naende oenene nyomba. Aye natwere twatwarire abafuasi aya naende ba- ba- abanto nabange orasangi kwaranderia enchiri yegotore- yogotoreka. Judy Monyi agoteba ng'a inche nonye ndagwe kabisa naende tingosuka antivirus kwangokiri. Antivirus akomichisi kabisa ire trouser yako yeribuka ng'ai ere. Ah, eng'iti. Yeah. Linet Mo Linet Moraa Kenyatta from uh, where? KSA ng'ai? Kenya? Studies of Africa. KSA ng'ai? Nogoteba gotebe baadaye. KSA ah, ahetal nabo goteba ng'ai yabo. Kemunto agoteba ng'a Faith Kemunto. I need to try this ya 4 am. Bas. Ya mambia asubuhi. Bas, aye bono kwang'ainire. Utaona utaona changes ase omosacha ogo norore. Onye kagochita utaona. Tofauti. Taona tofauti. Narondo rituko ria kongire antivirus more fire. Yakora kosibesa moturi mwe mona senge choko ba pamela na into yoka. Ndete kuboya antivirus iri swali rio mwadi na ndiro rose. Eh. Rinde rio tosoaso muziki akegora DJ Alansky. Alafu tomanye ng'a embegete noe konera rabu nembegete gose nembegete. Eh bono. Bono Joe Justin Smith omosacha taiyo okoigota gaki oinaye. Justin oyi naye. Ntoche toike. Abande abande nkoigota tore ekero twaire buya. Next week toche toikare inwe tobakanie abasacha baria mobwate tabia eywo. Mm, eri Morendire kera egento kere ekiya naende ogo ntobatebie. Komanya kwenenia obongo ng'a igwa ng'a tokoigota. Tokoigota namna gani? Eh, aye bono Justin ninkoroche. Aya mko sawa sana osoro, eh bono mobori. Na nakobori ng'a Ase nini? Bori, bori. Omosike ogogusiria gosibira ateba aye osoro mbori antivirus riswali Nabori igoro abwo, iswali ki kwabori baba? Irorera ase abwo ririke nene buya. Eh, riria ekobori kokorerwa ebomsa gose ngobori bori. Oh, Onye tari riario, tiga narigia. yagosibia bosibore. Ah, nkoriginde ria Silvia. Nkoriginde ria Silvia, nyuma otaragenda eria Silvia tiga nateba ng'a kwambori last bona, last bona, eh? Last born Kwamboshi. Agoteba ng'a niko ndani from diaspora. Eti ebioni gaki antivirus. Ebioni bimente taibo. Eh. Buna nkona korigeria oyo. Abanto mbare omanyete tore abanto mbare tokogenda chikanisa chia emeka, mbare tokogenda chikanisa chia Awuor, mbare tokogenda chikanisa chia Full Gospel Churches of Kenya, mbare tokogenda mpaka echia Kanyari. Abanto mbare totagete konya kokosana nyomba iga to- imani teri gotwanchera. Egento eke gototebia bia ebiuni, ebinto ebi biokonya gochiesa chiesa nyomba. Nkwancherwa bire na imani ching'ao ching'ao gose orasane nki buna inche ngotera ekwaya ya Okay. Omwana ominto, tiga bono ngotebie iga. Ekero- Omocheso bw'omosacha na omokungu negento kegotakeire koba flexible. Neba pastor ng'o, neba bishop ng'o, ngoita bare ebiuni, mambia ekero baitete ebiuni nigo omonto akorosa gokora gochia gokora ebibe. Nigo okonyora arosete because egetii kiarenge egekong'u, nigo akerete ase omonto ogateka so, otokore ebiuni mambia omonto orosa, tachi gokora tachi koega moka abande, tachi gokora ki. Onyire amang'ana are nyomba. Ya, inche ndoche aino egento kere ekiya, naende gianchera Nyasaye. Mbuya mono ase eng'encho aye nomonto omong'aini. Ah, abanto tokonyane, ekero mwatigaire babere bedroom, mochake gotwara amasikani mogotwara chitaai ibore nini nini nini, ebi nama nko torigokonya oywo omino more nere. Ekiagera, ase obobarimo bwonsi pi botakeire bororokanere bedroom. Manya ekebago ore nakio, ngechi koba ekebago sikogamba. Naende ntete montegerere, inabatebirie naende egento eke ntagete montegerere mono abasubati, abasacha nainwe ntoche toike next week inche mbatebi. Omosacha ore nyomba aye nomokungu, omokungu, omosacha ogo ekemaambi, mosabu omosacha ogo buna mama omwabo, mosabu buna omwana ogo. Mwendagera buya, Kabe ng'ina. kemasikani, kemasikani, saa saba mosabu buna omosacha ogo, botuko kaba rikaba ase omosacha ogo. One ekero omosacha agosokera gochia isiko papa. I'm telling you, ere erio buna agotebi ofree nemong'akana. Oro nomosacha ba abasacha baria abakorobi oro notachaka gokora binto biya onyore oretire agasukari akaya. Ebinto ebi gokobikora mara tatu. Every day. Nabo okora changes by week okora buna buna omosacha oye akoba. Ah, Judith Mama, Judy Mama Nyautega. After this lesson I'm to, of today, I'm going to be perfect. Thanks a lot. Baba. Yo matoro motore kwa mwana ndina wanji. Ero mukane. Blessings was where I wa papa antivirus. Papa antivirus nimeokoka. Yoko ku Justin Smith nimeokoka sasa. Eh. Ah, Esbon Mogoncho. Mogon Mogoncho. Eh. Akotega ng'a kia mfono antivirus from uh, eh, akio kitu umekula lazima tuiapprove. Baba wasimule. Iga abanto mbabugete nari egento yaya tigieti geto Aya. nataka gokwana ekeene because next week nari ekare mbaya mbafu togwatera nse togwatera nse togwatera nse igoro ya abasacha abasubati nkekora abasacha ba abasubati baye na isiko nere twokwana nkekora abasacha baye na isiko next week nere togokwana bana amang'ana amange Ase abasubati baria baikire gotoreka ase eng'encho y'enchiri ya antivirus. Yekeene naende. Eh. Ntong'ainana. Eh. Binto ebi mbiri gotebwa kera ase. Yeah. Binto ebi ntokonyara goakera bagontomini. Eh. Binto ebi ntokonyara kobiteba kanisa ime. Eh. Buya igo. Yeah, Binto bono. ebi mbiri gotebwa inse chinde chionsi. Yeah. Antivirus rero ochire ekabegete uniform. Yeah. Ochire na omoika ore correct ogoteba ng'a ki, iga nkonye babere batato. Bono omoika oyo ekero ogoikeire ogoteba ng'a if the coat fits you, wear it. Yeah. Yagoikereire buna omosubati, yagoikereire buna omosacha. Eh. Tiga gopretenderi mokao, tiga gopretenderi egirlfriend yago, tiga gopretenderi omo boyfriend yago gose omosacha ogo. Onye gotagete ekeuni, teba na ekeuni. Eh. Onye aye na ekemauni, teba aye na ekemauni. Abasubati, challenge kwa challenge omosacha ogo. Tiga naende abasubati baria mokogera omosacha ose oria obokima orare igo otabogocha. Ninwe mokogera omosacha ogo mwamancha are esibie gachire, mwa amang'ana amansu, agatunda aka kabutore. Omosacha ogo mokoria amasoesi mwaraminyoka riocha aria ekero motabi papapapapa picha Jokoro bagoikire chinsa chiria, naende kwaramorera ekero kwataka Oba active, eh, mokoria amasoesi. Eh, mobekere ebox buya. Aba bachakire gotambokeria. Gotambokeria. Amang'ana yambegete nengiya eye nkonyoroka embegete Eh. nanyeroka egefaitero nanyeroka egeboiro nanyeroka eng'iti emisa Kana mulima. Abanto babito naende namokong'umera omong'ina aria soa papa antivirus muri story of my life. More mosubscribe amang'ana nimbwate amange iga, na at least subscribe, gaki ntwanche inwe. Osoro, inche narore mokana agontext iga, omanyete mokana onyigwete bono iga arute ebendera arute gochia moino, bono niga nkanyete, because inche mokane omanyete tiga mbatebi iga, mokane, nintake komobuta niga are ase kwang'enta because, amanchamu, abasacha abasubati kare abasacha babe amanchamu, inche omanyete mokane antige ngokura, because ya amanchamu. Inche bono mokane otebi, Esiri nero. esiri nero. Obwebi tomanyete na korora. Yee, Jumapi- Jumamosi naria egakara hatari, abanto baminto ebange. Nonya intwe konya gokira mobinto ebi nasomire ma next week rigia egetabu ne ne risakara, rika ebinto ebio, utaona, utaona. Oyo omanyete namanyete ntonto onyare komanya omomura obwate emechando kera omonto nobori ng'a notake enyiomo yaye buna antivirus Eh. ogokana lakini ase eng'encho ye chisiri chirari mbagotigara esiri yago na omosacha ogo gose na mokago nere erababeke amo igo chisiri chia abanto Monto Sylvester Mutera please make this show daily don't extend next week. Eh, tiga ebe noma mpi. Ah, bono Bono ekero morachake gosubscribe abwo torore mwabere active esuo eye tokonyora tikeri tikuchakera saina mpaka che. bono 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 babo DJ DJ Alansky tokobahaya twabakana chibesa bagenda Ebe, eh, abanto baminto naende nonya emitambo eye ere iga, estima omanyete togotumia, bono rekoda iga estima yatoba echanete ni mafuta ekari goisiba nyaro iga eria, emitambo eye nini, enamba noyo ere esabu ase ogosapoti amang'ana buna ewifi, chibando ase emete chikobutoka bogakia, emitambo eye, beka enamba eywo iga abwo, igo kwagoreire antivirus ya amabere, kwagoreire chitoken iga, edj nore iga aria, kwamogorera nere esabuni, achie korusia ekerogo, gose achie gosiberia naye ebogisa, kwani iko nini? Aki, abanto baminto ekero omonto aikire chinsa chiogoteba ekeene tokonyara komotanga and an idea of time has come eh, tokonyara konyo konye konye konyetanga naende antivirus na omotomwa eratomwa na engaki yaye yaikire otebire ekeene Ya, ya. bono ase eng'encho totaete gokorera igaa Eh, bono. antivirus ne toire toirege koruga bono abanto baminto Eshow eye nabo egotigara online naende mokona goshare baria okagerete ng'a natakire konyora amang'ana aya amaya ya antivirus, naende abakogenderera gotobwatie, mwenderere gotosupport even with anything you have with even sharing and subscribing and making sure that abanto batogochirie abange, gose notoma ase enamba eywo kende, nabo togoteba ng'a mbuya mono. Antivirus ntagete gokoboria eswali omo. Eh, eh, bono baba. Mweri oyo nayekwanire egeka, gose bono ntige tinkoboria. Otagotiga ojumbe next week. Nkoboria Kiani next day. tokabwata amang'ana amange tonyora twanya kore because bono tokobanga toze kobanga ebinto ebikong'u abasacha basikane na abakungu mpaka gusii abanto bakumi kumbe abagusii nabachete bakabaiga Kumbe abagusii mpaka nabachete chikabira chinde bakaancha. chianse gotwega korwa maega Igo. inche goika nsomie abana baminto naende abwo baeteire mono aba baeteire amaboko ane base chinyomo chinyomo chiomete iga chinyomba echiomete iga nanyora omonto gete gakongora ase etown eria agontebia gese mokasacha one nere bo tari gosoka isiko pi naende nkaumera omosubati gete aria agontebia gese mokane tari gosoka isiko pi eywo nere totagete Amang'ana aye toete. aye nere totagete tosomie abanto gusii yaito ekine ntotagete because amorero aichoire. Ebinto biichire obotaka bwachwire because abanto abakogenda isiko batumia chibese, mo omwana one no school fees yabora, lakini ebinto ebio bikochakerete korwa intwe aba mokungu na omosacha, inwe abanyene ninwe ebondi, inwe ebondi. Mang'ana aya tari agakare isiko aria tari class mogochia kogenda, amang'ana ayio tokonyakwana iga twasemania. Naende oteme gokora ebinto bire changes nabo okonyora mono, because ebinto bikoreta obotaka, onye omonto obwate chibese, na amang'ana ya embagete. Embegete nenkorobi. Enkorobi. Omanyete embegete nabo ekogera ong'ake bosa igo because. Kei. Bakamogoitana. Eh, bakosubati aba. Akai. Akai. Ah, abanto ba requestire sana gagegeshwe kera rituko lakini rende nyasaye nomuya mokorera gokora amang'ana aye ogosupport ase eng'encho nino abanto abaya naende mwende gotogochi buna mokogochi iga mwanera goshare link eshow nabo ekoba kera rituko bono Nabo toiga are omosacha oyomo omanechire gochenchi emeaning y'erieta rikorokwa embegeta. Embegeta ne e musical instrument y'ekegusii eria enkoro yakarenge buna eng'e ong'eng'e ekobua ng'a chu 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 lakini bono antivirus successfully ochenchire rero gaki, rero na next week na matuko agochia motwe ntokomanya, onyechenchire onyerokire embegete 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 gose embegete. Bono ero rende na egento ekeng'ao naende otosomirie buna chi abanto baria tokogenda go ase chinywomo. Bono Nki nta inche egento natebi abanto baminto, inwe na abagusii, naende motwanchete sana, ninwe mokogenda tore chinsa echi mpaka bono iga. Egento nabatebi abana baminto, totige amang'ana ya ogoakana omonwe igaa, totige amang'ana ya ogochomana, totige amang'ana ya endamwamu, intwe na abana abamo, naende intwe na abana abagusii. Kikoumera abana baminto iga, ande onsi iga aria, gose oteririe mokani aye gwateririe, lakini tari amang'ana ya ePR gochia ePR gochia, tobwaterane tosapotani. Naende egento orabatebi inwe nabanto abaya, akai, eng'encho mwasapotiri Ndizi TV, ninwe mwasapotiri Ndizi TV. Be, togende nomoyo oria tobwate, togende gochia bosio, because rero narete ebipindi iga aria, rero ebi abanto abanene twamentire ebipindi bia abanto abanene, ebia abana mbira gochakera saa ine bigocha gocha saa ine mogaso iga aria, abana basomigwa, abamwe bagocha iga aria. So ebinto ebi ekobwata ebinto ebinge ebinto ebinge, naende bwango iga, kenya kogora chidecoder bwango iga etv nkoigoro ere bwango iga Ndizi TV egosoa iga abwo esta startime. Yeah, Star okay. Time go TV, Yeah. DSTV. Eh. Ebinto bionsi mbire on the, in the tunnel. Eh. Bono ase eng'encho ye chingaki naro ase eng'encho ah, noo gabo twatagete goikeria erinde next week ero togocha antivirus yache ne story ya abasacha. Tari bo? Inki abasa inki abakungu barakire isiko. Mbuya mono ase eng'encho mwabeire naintwe naende tiga tobatige na kiasi ake igo next week nerabe morero. Na inche ring'ana erimo rigochia ase abanto baminto bare eh, ande onsi ase mokogochi korwa. Nomanyete ng'a nabo orasange ngogochorera lakini tora subscribe. Yeah. Naende nomanyete ng'a it's very important gocha ase tore go subscribe. Bono rigereria abwo, ntorigerereti goika ntobwate etarget ng'a gaki, omotienyi oyo ore motwe, toera totaraika 100,000 subscribers. Nomanyete ng'a ntogweikia oo, after all nari intwe twaikire igaa, Nyasaye nainwe. Eh. Bono ekero mwatoikirie aa, inki motatoikerie 100 by starting with you go confirm ng'a amaene egento eki kibariri kerabe kere kibariri bado, naende o confirm ng'a aba tokogochi nabwo baria ngocha narora bagochi manyete, na baria bararigererie facebook yane, na baria bararigererie status chiane, nimba insisteri matuko abere atato mpaka make ba make sure ba subscribire. Intwe na abanto totegemeete support yaino, naende mbuya mono ase ogotoikia chingaki buna echi, naende we will only get better with your support. Yaani we only get better. Ase twachakire na ase tore bono iga, na esafari entambe naende nigo twekire iga iga. Mokogenderera goto support nabo togoika elevel yende, and we promise that we will always do the best because you guys deserve the best. Yeah, thank you. Antivirus, Eh. inche nakorire, Naende- togotebia abamura baminto na abasubati baminto bare isiko iga aria ng'a good night. Bye And we take it bye. on Morare to buya. DJ. Ande karia mbegete ng'ora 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 ng'ora. Alaska, take it off. Yes. Yes. Mokoyone nagokumire sana tata. Twakumirie omongwana era kanyoma seito twakumirie omongwana yeye twakumirie omongwana era kanyoma seito twakumirie omongwana yeye. Twakumirie omongwana era kanyoma seito twakumirie omongwana yeye twakumirie omongwana era kanyoma seito twakumirie omongwana yeye. Twakumirie omongwana eh, emoko yone kaire omwana ominto emora ominto nigera chandegete omwana ominto eh, nigera chandegete omwana ominto eh, orabokire pwepwe omwana ominto eh, obosisa bwamorire omwana ominto eh, obosisa bwamorire omwana ominto eh, okorwasa korwa eh, kwarire ekegara kiawe kwamoaka chitege mara koyera obokima abana bararanchara abaigwa abane abaigwa abane igo bachandegete abaigwa abane igo bachandegete abaigwa abane bari gocha esukuru eh, abaigwa abane abana b'omuswatire twakumirie omongwana era kanyoma seito twakumirie omongwana yeye twakumirie omongwana era kanyoma seito twakumirie omongwana yeye. Abasani bane bagokumirie mokoyone. Nicolas Mayaka Subano. Aye mokoyone otigangokanie aye mokoyone otigangokanie mosubati omino tarigo chimogondo mosubati omino tarigo chimogondo mosubati omino igera nchaete mosubati omino igera nchaete mosubati omino igera kondama mosubati omino igera kondama. Ao Mogambi Kibaso Subano. Aloisio Nzongo. Ayo moruyo ne nyakerario inkigekogera okondama inkigekogera okondama sobosio basani bane nyakerario eamate yane gekumetie abana baito igo bakumetie bosokwa banene kwaretire mbakekero twakinia bana nyakerario. tichire nyumba kwa Echikama tichire nyumba Esumbuire bakamura chikama tichire nyumba Ochikama tichire nyumba Esumbuire bakamura chikama tichire nyumba kwa Chikama tichire nyumba Esumbuire bakamura chikama tichire nyumba Ogokuya Ah ah Abatuki bana nakolie igoro ya chikamati Abatuki bana nakolie igoro ya chikamati Bakaba muraigo bakore babasinyire kibao bakaba muraigo bakore babasinyire kibao kora chikamati chire nyumba wa Chikamati chire nyumba Esumbuire bakamura chikamati chire nyumba Chikamati chire nyumba Esumbuire bakamura chikamati chire nyumba enonyamba mura bamwabo eriuma naliukaluka eyamate niyekumbete wa enonyamba mura bamwabo eriuma naliukaluka eyamate niyekumbete eichande tebukaniai yonyalitangomokira yesi orikula arenga monyiwete anaakonakuturangeria uyakira esukari nkugura bwana kubakuine chinguru esukari nkogora mwana kubakuine chinguru esabuni nkogora mwana kubakuine chinguru esabuni nkogora mwana kubakuine chinguru amafuta nkogora mwana kubakuine chinguru amafuta nkogora mwana kubakuine chinguru akerona chiegasi nkoirania nkogoroba nanyora mulome wiyone kerona chiregasi nkoirana mogoroba nanyora bonomeruyone nanyora bonomeruyone togoitita kukagoitita nanyora bonomeruyone.